People, hello my people, how una dey? Una good afternoon, una good morning, una good evening. I greet everybody. How una dey? Una help me share, my people. Who dey zuzu? Suwu don dey zuzu. Suwu, why you zuzu now? Why you zuzu now? Una help me share, my people. If una no dey hear, then una tell me, eh? If una no dey hear, una go tell me. Una good afternoon, my beautiful people. Ave gbenoma dede. Na wa go make sure, eh? Ave gbenoma dede. Ave ari ku ne kun wo do so to wa go make sure, eh? I love una. Wa go make sure, eh? If una no dey hear, abeg una tell me, eh, because where I dey so, maybe the network fit fuck up. Who dey zuzu? Suwu Suwu is zuzu. Suwu Suwu, why you dey zuzu? Oh, I be dey find music wey I go play, eh? Suwu Suwu dey zuzu. Hey! Na wow, my people. How you people doing? Hope una dey enjoy una sef. Ari emi egero, eh? Ari emi egero. Who dey zuzu? Suwu Suwu don dey zuzu. Why you dey zuzu na? Help me to share, my people. Wagomega, eh. Newe me nene o. Ya ekolo vie nige do nie do mie me. Newe me nene o. Suwu Suwu ga igbe yo tobo odo ma we. Before, my people, before I start, una know say if you no concern a lot of the Suwu Suwu na, ime imo bo agu anjo, wa jere. Suwu Suwu na do gbe kan me. Hey, Suwu Suwu ri oge fo bo me. Suwu Suwu na do gbe kan me. Wetin my page do you wa tie? Wa mi o ne le gbe wa rule. Page me. Ni me ko doloji. Imagine saga ya, e saga ya build there. Suwu Suwu we na do fio bojo. Ije mo fio bo wu, o fio bo ye mi nyakan. Suwu Suwu, u fio bo ye mi nyakan. Wa gbe, ita wa gbe wo ya we ya seke no ko na je. O ma ne gun wa. Emi ro onu. O ma ga hie no wa ene, a do a respect egbo ma. Suwu Suwu we na do, we na wa, o ma mu we, o na wa branch. Then me ma na ka branch ke no we je, ma se ba ni ye ye. Ita ma we na we ya mi o ma no gbo ida we je, we ni ya su se yo won se. O get ba ta. Ya mi ke na na gbo e ka bo da we je. Wa pion e, wa egbe wa. U fio bo ye mi nyakan. E page we. Igbe na ve zon ya si ma koto we ya build e. I ma yogo me ma build ogo me very o. Ma build e very o. Mo na help me share am before I go start. I never start o. I ma do tene. Eme kene, Suwu Suwu jo. Awu ya we ni ya mo seven, ni ya dollar ye 7,000 something re. I can pay. Hey! Ọmọ na rie nu e ha ma. Suwu Suwu we na trespass. O ama mu we. Una wa rie page me. Una ya pion e. Tai tai. Atowo ha lo boni re ya ma ke atowo. Obono wo ha mu gbokuta ohun omo enya. Obono wo ha mu gbokuta ohun omo enya. Ọmọ no ma ka se kenu je, e se kenu je. Wa ha ti ebo wa ti ebe ri oni. Iga ka se kenu je, iga ka do fio bo ye mi we. O si e na ewo me me. I try to make peace. Ọmọ awu me e. So kwa ma ta we we he we me gi ye we. Because I try to make peace. Iyo ni eri ya ma mi wa because emi na ri ya wa giri eri wa dole ji ogi logo. Wa ri ya wa ne. Odo a logo. Suwu Suwu we na die page me. Una wa ra we ve va yu hu, o ma mu we. O he ni ni ma ve mu we. Una ahion na rio bokan, uwe wa ge mi, wa mi emi no set you. Ire mi okpa ni awa to wo ha lo boni re ato wo. Go and mark it. Igbo emue. When ni ata we, oh we, ne mi wi yen gbe wo ha yen mue. But yen gie ju ni je gie e. Esugusu wo ta. Oh we yen gbe yen mue. Un ni je gie yen gie jo. Oreva. We. Ya ka se page we. Me a ka se page we ye ye. Ii, ofun we gbe no ra gbon na iya wa agu we ro. Ima gba se va ni ye ye. Ima e ba me ha mi yan we wa ri emi yan na yin. Igo ma we se. Ije me o. Obo no wo ha mu gbokuta no. Uhun omu enya sugusugu. Wa okponu gbe kan ho na. Wa do ta we ma enu ese va. Ma enu ese va. Ai ge me ni afian. Me ga ri emi we ye ye. Emi we me na dede ri ye ye ye. We emi we me mu je van we ya ri eto, ri eti ore. Ii. Problem ero. Emi we ye ye, oma concern we. Oma mu dia ye ba ni si wan. Una ya fi obojo, uwe wo nya e. Ri yan gbon yo yan bu wo nya e. Hey. We. Iwe mi ami oma no ha gbu we. Me wa kokere jo, wa gbese, wa gi obo da. Ma mi oma no we, ewo e ma, un ewo ma ni un da, un susu e no. Un ne gi asu, o ma ni hin. No one like, mo na no vex. Me I speak Benin, abi me I speak a broken. Because una know say I too like my Benin. Eh. I know say many people dey there wey no dey hear. Mo na no vex. Sometimes e go just dey come like that. Because some man aro wa eze we, or we mi we or no we ze we. Sugusugu no fear. E just jump come out for inside house. E come say na my page e wan go o. After wey e don go many people o, e say, "Ah, who you wan go touch now?" Me, I just go this untouchable mama o, me, I go touch you. Una wa touch e time. Una hi una touch e, we nu ge mi no sunu wo. Eren, eren, toi, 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 wa gin, wa so, ije ne, why you go sunu na? Why you dey sunu? Me, I speak, okay. You go go dey, ah, okay, me, I speak. I hear mu, my paddy. Good afternoon, my paddy. I greet you. Fire wey go burn this esugusugu, make e go mark am. E go remember the day wey e near my page, because I no near am. E ma siko e wo we, e ma siko e va va. I no near am at all. Wetin concern? I no know whether that kind person dey even dey exist. I no know whether e dey exist. I dey do my thing, dey go. If I see say fire too much, I'll say, "Why, where mo na no quarrel again? Don't do. We on a one. We on a one, don't do." Na that one I dey do o. I no use ziggy ziggy. I no use ziggy ziggy take build my page. Many of una know for there. I no use am take build am. I dey do my thing, dey go. Sugusugu no fear. E come run come. E say, "Hey, see this woman. Na only this woman never touch. Me, I go touch you," because e dey touch the rest people, they no dey talk come out. Na e come say na my e wan come touch. Ije me obono wo kan mu gbokuta no. Sugusugu, ya ka owe, wa ti egbe bo very oni. No be that kind yeye one wey you go dey tell you say, "Back to sender." No be so. You say, "If I fit do you," na so they take dey do am. Eh? No be everything be back to sender. Something dey wey you don do, e no go go back to sender. E go mu gbe your hu gboi. Oh, wow, they go just dey corner, so e go hit you for head. Bye. You go say, "Ah, like say I know if I no go there. I no touch your thing." You damage my page. I never damage your own. I never even know whether you dey exist. I never even tell Facebook say, "Abeg o, this picture wey you put for there no good, mona comot am." Or, "This video wey dey there no good, mona remove am." I never do am. Because no be my headache. E no concern me, concern you. I never even near you. Na you first start. You no fear. You say, "Kena na mwe bogbera vi ju ekeke monu bie." Na that one na you take start. No be everybody you curse mama, they follow you play o. Like, person like me, e worry your whole bone. I no dey use am play with anybody. I'm a pure man. That person, they never born am. Say you go insult me, you go insult my parents finish. You say you wan come follow me play. You dey mad? Where they build your house put? Where they build am put? Omagba, once you don kpeke, you don go where you no suppose go. Ya gbo egbe. If I see person wey wan beat you, I go hold you. Ume kenu leri ye we ale aje kenu meje. Mo do weja, I go hold you well well. Mo na oja wa wa kan yo hun. Sukusuku, you no fear. You come my page. I go show you pepper. You go hear one for my hand. Why me you go dey see am for inside body. You go say, eh? You no know where this thing dey come. You no know wetin dey go on. Na my page wey you go touch, where I no touch your own. Na you go touch am. You say that woman, dem dey call her untouchable mama. Eh? You wan go touch am, make you see wetin wan happen. Na you go there. If I fit touch your own, e go better for you. If I no fit touch am, that oboni wa mo nyahu. Umu bumi ade. So na so, my people, as I come dey waka dey go, una no vex, eh? Una know say I be person wey no dey find trouble. But if you find me, Erifo, na be the problem. Na make me I no dey find trouble. I just dey do my own meke meke dey go. No just find me. Make we just dey play like that. If na mistake, I go say, okay, problem no dey. But like this one wey don go, e papa with e mama, e pikin, e no fear, e no even see, e never even see me for eye o. E no even know my people. Una wan ri egbera, una wan fi moto fi un, una ma ve mue. E think say na those people wey go beat their mama, beat their papa, e go still tell them say, make we come dey do friend, problem no dey. Iye gbama ve ri oni, awa bi eme say, iye omo no ma oji baba oji je. Ah, emi no want you where something wey don make you drive your motor go where you no suppose drive am go. Just make sure say e motor ni, e ji no ge onokine, ari ave gi no. As I come dey waka dey go for inside social media o, now I come see say Lolo do video. My beautiful Lolo, Lolo, we wa agbevio we yo tore, abeg. You dey dance, wa agbevio we yo tore. You know say some people, eh, their head, I feel they talk, cannot be their fault anyway. I not cause not be their fault. Wetin person no know, you suppose ask. You no ta say na how e take be. Now I come see say Lolo do one video yesterday. Me I play am for una. Maybe some of una don see am, and some of una never see am. I wan analyze am. Ma understand. Ni e kwa ari eke no, ye kwa analyze e. Lolo we kwa agbe, wa vio we yo tore. E sugusugu na ri awe. Nye me we, you no know say, sugusugu no know say the video wey you take talk about Lolo children. Say people get am. Me wa won ya pe nu wa ba mo na no worry. Oh, Zalobua. Sometimes if you dey do something, eh, I have never in my life seen wicked and evil woman like. Eh, Okwoni. Okwoni, that woman. That woman. God forbid bad thing. Omo Ovije, you never see, eh? Na him be that one, na him be that woman wey you see for there. That's Sugusugu. No live video presenter. If you say na lie, no be say, no live video presenter no tell me always see. Maybe one or two. No je ni yahu yan o, no ma ede o de, no ka gbe ne, o twa senji yan hun, o te bo neri yan, don curse papa, curse mama. E don destroy their business. Na only that one I go fit follow. For me, you destroy my business. Ari, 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 cool. Me, I want me no gbo we, igbo e wa, but he make sure with that thing go hit you well, well. Wetin dey bring that one? You fit destroy my business. You come dey help me dey promote am. Why you say gboni re, you can't destroy, ne, you promote. Uri ai wa ne. Some people, they no know their self, ne, cause am. I know say you, person go say that they get heart of forgiveness. Something dey you forgive am, but e call jeje, e dey there, no dey comot. Anytime when your brain take go there, you still go remember. No come tell me say the play wey some of them dey play for them na replay. Ija, where you don fit beat him mama, you don fit destroy person business, you come dey follow am play. Iya wa mi eke no na ri emi nu we, if I see something wey wan give you, go give you quick quick we wa ri e, e wo na wa. Me, I play Lolo, I go dey analyze am for una, I go dey give una point, point. Okay, mona fit dey listen. I dey come, eh? Wait first. Oga and madam, they don't respond. They were in the first paragraph. I'm going to read it for you guys. Not today, on Thursday, I am free. Okay? I'm going to read it loud. Una know me now. I go read am for now. They cry. They say me no think of their client's pain. They go cry tire, Lolo. Even iya wa viewu. Iya viewu, iya ze so, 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 iya mi no benya. Iya so wu. Problem iro. Iya viegbe. When I see lawyer, they cry for clients. He said, me no think of him client. Say my lawyer was too harsh on them. And you know wetin dem dey do? Dem dey tell their lawyer say, make e tell me say, make me no dey bring this matter come social media. For what now? Oga and madam, hungry couple. Una dive rock. Na where e for happen? No be inside social media e for happen. No be sugusugu bring am come. Na here e for happen na. Ija, how dem go tell dem say make dem no dey carry am come? Na inside here na e for happen. Abi dem no dey, maybe sugusugu forget that 6 weeks. No ya gbe lolo gbe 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 gbe. Maybe she don forget. She no remember say na inside social media na e for happen. She forget. When her brain, e turn upside down. Because even judge, you no fit tell me, me I no bring this matter come live video. Na here for happen. Because na for live video they go for donate money for me. Where I go take do lawyer matter. As two of una say una wan enter inside my money, una no go fit. The people wey go fit help me, I go cry come meet them for social media. They go help me. They go help me. They write am for their first letter say it's private, it's confidential. Me, I should not bring it to social media. They write am again second time. They say make me no carry am come social media. Una dey craze. Una dey mad, two of una, una head correct. E no correct. Una head correct. Hungry couple. Una dey find una one. Their head not correct. If their head correct, they for not even go where dem go. They for not go there. Person wey head correct, my people, e no fit go where e go, because when I gbeni yoto, wa yo we ya gwa sele. Hey, hey, gbeni yoto. Sugusugu no gbeni yoto, na yo we ya gwa sele. Eni nu we gbe yoto. My people. What are they listening? Una wan press the neck for corner for this social media. Amagbania. Hey. Are you for real? They are not for real, eh? You bully me, I bully you. You hungry thing wey I pick for dustbin. Give life. You wey your mouth dey smell for public, when you talk, they go say, "Comot for here." Now you say, make me come dey do court case with you. Me, I no dey. Make I no dey. Make me no dey talk am for social media. Na social media matter o. I get fans wey go support me for lawyer money. The one wey una first do that day, una ready. They no go see money. Na free lawyer. Now my fans tell me say, "Mba, no, no. This one we no go gree make happen." Under 14 days, una know how much fans put am together for me. Boom. I carry am give lawyer, lawyer, oya, on this line. They don bring another one come again, 14 days. My people, when I see their address. Hungry no good o. Hungry no good o. They bring address, they bring account number. Say make me come give them money. No be small thing. My people, this one, eh? This one wey Lolo bring come so, eh? They never even go court o. Amaeje court. Na so they take dey do am. Everybody for dey go court now. Ija. Everybody for dey run dey go court. When you wan do court something, say yes. Eh? E dey reach like a year, 2 years before dem go even answer say, "Okay, we don decide." Before dem come talk say who wan pay, who no wan pay. Una understand? This one na wetin dem dey call like camera di concilium. Una no vex, una wetin I know na go tell una. Wetin dem dey call like camera di concilium. It's like meeting. This one will get a lawyer, this one will get a lawyer. They'll come sit down, they'll come debate, they'll come dey talk and say, "Okay, see wetin my client ask." Sugusugu fit ask any amount wey she like. Even her head, she fit ask. She fit ask anything wey she like. Problem no dey there. Na lawyer na wan talk am. No, lawyer na person like me and you wey dey carry something dey come out, go give a judge. This one na dem never even go give judge. Talk say say dem wan even go court. You understand? They never even go anywhere. They just dey suggest, you know, make we do am like this, make we do am like this. But this lawyer, no, na no say no lawyer wan lose now. This one wan win, this one wan win. So now this one, then they come say, "Okay, as for me, wetin me I believe for this one." As dem don bring everything come, Lolo don give her own lawyer wetin she still get for hand, eh? That one go come talk say, "Okay, wetin go happen now?" That is, Sugusugu lawyer go say, "Okay, wetin go happen now? Make we just close this everything like this. My client ask for this amount, make una see account, make una put." Now Lolo go come talk say, "Okay, me I just pay, me I comot for there." If Lolo say, "Ah, wa see tan tan tan," ije me o, Lolo wa see tan tan tan, evidence dey, everything dey. People wey go even come out, come talk, dem many. So I get now, make you not let this thing die like this. Draw am well well. Next time, if dem see lawyer, if dem see court problem, dem go run. Now understand? Because these people like this, if dem no see court problem, dem no go run. Dem no go run. Dem dey think say dem wan catch mugu. Now no say some mugu dey now. Anything wey you tell dem say lawyer talk, dem go say na true. Dem go just dey fear. Some people dey like that. So if you just tell them say lawyer say, they go just dey feel like, oh, go, abeg o, e don do like that. Me, I just forget. Lawyer no be judge o. Even sometimes, dem dey see one, how dem take dey talk am. You fit go prima grado, secondo grado, terzo grado. Mona no vex if I dey talk am like that. Na wetin I know now dey tell una. Dem fit go the first court, second court, before the third one come decide. Sometimes, person wey win for first, e go win for second. The third one na be the highest one. The last one na e go come, the person wey no win before, e go come win the case. That is why no be everybody wey go for, I wan go call, I wan go call Ogbalegbe, I wan go call, no be him dey win. Sometimes who no even dey talk, if wey no dey talk, na him go come win the case. Oh well, Ogba, you go come dey look like Ozuo, say, I die no, I feel no go. And you know, you already say you get money. They no dey use anything until they take lawyer. Say, lawyer, go fight for me. Lawyer, come go this one for me. Lawyer, go stand for them. I matter. They no dey do am like that. If you carry this one wey they no dey pay for, you go get where you go do am reach, you go throw away you, because you no get time, because you no dey bring money come out. You go dey give am. Lawyer, wetin they need na you go give am. If you give am money, all see wet and all see oboloa. You go make sure say evidence wey dey even na head, e go come out. Sukusuku never see anything. If you go court, na ehu ehu amu we ko don ire, no be lie. They will first start your background, then they'll go look. Since when you enter this abroad, your background, whether you don see do gbogbo and gbogbo, everything here, wole yala there, you don't see anything. You just say na your run go court, say, I wan go court o, I wan go court o. Anything wey you don do before, ya do vele la there, everything go come out, they'll pack am. Iye kun, log iye, iye kun, even though say you first dey Jackie Chan before, they will ask for that side, they will fight the paper, come, oya, wa viore. I don't make better idea. They will come see as you take enter the UK. You reach UK, you never reach anything, you come dey cause problem. Now, let you one day there, you no ask yourself. You no ask yourself. I really love wetin Lolo talk say, no be, he no even know the other friend wey dey for inside, the other yan wey dey for inside. E no concern am, concern am. Because he do friendship with Lolo Hangele Gbiyan. I no know that man. Na the woman who see Ladian, no get Ladian. Who bole Ladian, you for draw am. Say, as they just bring that paper come for you, come tell them say, this person, I never see am before. I no know the name. I no even know where he dey. E no concern me, concern am. Ezo wa gbe. Make Sukusuku come himself, come out, say, na me, na he come present. You understand, Lolo? Like say you know for the first time, you for not accept any fucking thing. As they just bring am say, Abrusa Ajala, you say, never in history. Person wey dem dey call like that, you no know am. You no know am at all, at all. He say, I get problem with am. I no see am. Me, I no even know that kind person. They go carry paper, go give am. They come ask am, say, who, what you want come do now? Make Sukusuku come put the problem. Sukusuku will say, they never be one year. You get paper for there. Abi no be visa they give you. You wey use the half leg take stand for UK. You come dey misbehave. We go see as you want to end am. We go see as you want to end. Etu we wu mo emonu. Now you get power pass. Ukpe what say. Like say, no, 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 na that one for just do. Somebody like this, I never see am for my life. I no even know whether dem dey call the name. But I know say e get one woman, one girlfriend like that o. Abi na he dey present the person. If he dey present the person, I no fit, me with am no fit make a case o. Na me with him wife, na him do friendship for 10 years. So you, na him ex-wife, because dem no marry. No say dem don divorce. If him ex-wife say he wan draw me, problem no dey. I go follow him ex-wife. But this one, e no concern me, concern am. Na so Lolo for talk. Omugiyan. He never even see late. He never even see late. When you go go court, you carry something go. When you go carry something go there, when una reach court, na then na Lolo come open mouth say, "Ima akpi ana wo we ma ever van." I know say he dey friend my ex friend. So as in wetin dey talk, so me I no understand. The woman, I know say me with am get kwanta. Na she fair draw my leg. Everybody know. You get testimony, you say yes, e can sweet when you get testimony, when they full. If you just call me, me, awa mo agbadi, ayi je me. Eja egbe mi awa mo bani. We dey there. You know say when Sugusugu dey do something, she go dey think say everybody don forget. E go go dey delete video. E go go dey throw away there. You no know say people get am wey just cut am say, no, no, no. Na this see woman. Even the one wey even do for Obiabat itself. Una no remember that one, wetin be that one? Na prayer. Judge go still like to see that one na. Ija or Ibun. Judge go still like to see that one. You go still like to see that one. Well, oh, I got see, no, I got turn. No run go inside. So why una go go carry una need 7,000? Make dem dey una say una don finish. Make you just pay this one, make we close am. How we go close am? Make we carry am, gas here here. Etu kan ogwiezo, ogwiezo. Wa da me o. Laugh them, bo jare. They say make I come give them money. They don bring their account number with their name on top. They work for abroad. Make me come pay them. First and foremost, Awuriore, me and you get case. You with, I no get. Why you dey put yourself for front? I no know. Me and you get matter for this social media. Where? Awuriore, concern me, concern you. E no concern you, concern Social media matter, anybody wey bullet shoot for inside, na e shoot. E no mean say you and the person get case o. Ah, I tell you. When your missus dey shoot my sister and my family, No, they never carry am go court o. No. E no see 6 weeks wey e girlfriend, na e girlfriend because e baby papa. E no see am the time wey dey ruo for social media. E no see am. Ona ruwa o, oma dege. When you carry your pikin, you not swear what where eri yang been at school, eri we no pass more pikin wey never reach how many years? I think na 6 years. Odanyoni madege, you no see am, e blind that time. Ona wa blind. You, we cannot get any case, Lolo. No see as Lolo dey laugh una, eh. When I watch this video, my people, I dey laugh. I say, "Nice one. You dey do am well." No mind them. Iya ma eke ni ya yo we varie. Ugbe ni yo to when I yo we gwasele. Oh, come and no. I never see this kind people before. When you know say your background not good, e not good for anywhere. E not good at all. No just run go court. Close your mouth. Just dey do your thing. Na so you for do am. You for just say, "I no dey talk again. Me, I dey do my thing." Who tell you make you run go court? That person na your enemy. Na your enemy, eh? Na your enemy, because wetin you don do for social media, nobody, nobody. If Lolo say, "I get a testimony," wey know how many people wey go stand? Only one or two wey go stand for there alone. Those people wey don dey do live video, only that one alone. Abi na Esther wey dey for Esther talk show. Abi na that one, that one. No be you draw that woman come social media. Na you draw the woman come. Abi you don forget? You know say we go dey remember you one by one, one by one. Even this Esther Dokpayi, eh? Akwawa Mienya, the woman just dey UK. E dey this side now. No be you draw am. I mean, nothing wey you no talk for that woman body. Wetin be that one? You come dey praise am that time, abi? Maybe na praise you dey praise am the time wey you dey do wetin you dey do. You know say sometimes when you don drink ogogoro, you no dey remember wetin you dey do. Maybe na praising that time wey you come dey do, na praising. Nobody never. If they say testimony time, you know how many people go stand with Lolo? No be say they love Lolo or something like that o. But just to bring that evidence come and say, "See wetin this Ugusugu don fit do." Ugusugu yari egbo ele, go hide. Hide for one corner. Make you close your mouth. Person wey tell you say make you go meet lawyer, go meet lawyer, go meet lawyer. That person, he want make you enter inside uvune, inside oyuvune. Wa dame o. No. You, they put you for there, they shoot you. Eh? Man, I see they bring accounts. They just run go bring account. Na so they say, These people, they hungry. Maybe they do am, my people. Maybe they do am, then they think say Lolo no know anything. My people, as I said, talk am before, no be everybody know something. Some people, if they hear about lawyer, hear wa mia, they go just dey shake like say tomorrow no dey. Hey, they say na lawyer o. They will, lawyer na me, like me and you. Lawyer no be judge at all, at all. Lawyer fit tell you say, "My client say you do this one, you do this one." You go put sugar, you go put Maggi, you go put everything. You understand? He go bring everything, go say, "See wetin my client ask o." Now you go come say, "I no need problem o, I no fit o, I no fit, I no want any problem. Okay, I go do am." They think say Lolo na that kind person. You understand? No, I know say mugu dey like that. When you just tell them, you go say, "Okay, okay, I hear. I no wan go court. I no wan go anywhere. I go pay." You go just say, this one na to try to see if Lolo go fall put. Lolo, e fall is just stand gidigba. Tell them say, "Make we go. We go draw." Till na dem carry you go. Na I can sweet. If they call, they beg you, make you forget. All the here. At last, last, now they will come pay Lolo. If, oh God. Unless say Lolo no need problem, go say, "Okay, I no wan go court again." Tell them, make they carry you go, my dear. No, ebo dey. We get everything. Everything dey. Pekere, pekere. We get am. We have everything dey. E dey. Everything wey she do, na she do am. No be say na person do am for am. Na she sit down dey do video. As e take dey tell say your husband say make dey carry okpudue, okpudue, say make dey from husband, make dey go dey carry different different men. Na she use her mouth talk am. Na person talk am for im mouth? No, na she talk am. Na she talk am o. If na person talk am for her mouth, na video she do, she sit down. She, even though say she go dey delete everything. People wey wan carry, dem don carry. People wey wan take am, dem don take am. Eh? You go nowhere, sugu sugu. You go nowhere. Risha, una wan rent new house. You wan use your money. Una no fit go take work. Make una get new house. So where money? Hey! They come bring this one. Person wey dey hungry no good o. Person wey dey hungry no good o. Eh? E no good. Na UK una dey, dem say work many for there. Even though say na cleaning job you dey do, who cares? Even though say you go dey clean oyibo this, their this thing, e no mean e go tell me no here, eh. Work your money, put am. No go dey look for another person. You go dey chook am. Hey, I go go there. Where you dey go? Where you dey go? See person, see people wey dey ask for money. Say, I think say dem get two house. She just reach UK, never reach anything. We don buy the second house now. The second house we dey buy now. Oh, but people wey dey believe you, I pity them. I pity them. I pity them well well. Huh? You never even reach country, you say you don buy house. You never even say all your document don correct. You say you don buy house. People like us wey we don stay for abroad for many years, we know. You know, even if you get money, say you just get cash, you no fit buy house sef. You go get cash for your hand, you no fit buy house. You go do wetin dem dey call am dichiarazione. That is, you go declare the money, where the money from dey come, before you go come buy the house. Dem go collect their tax. You understand? Even though say na Nigeria you for carry am come. Say I just get money like this, I just go carry am come, I wan come buy house. Eh, ma tanu wene. Dem no dey gree o. Where that money for come, you must declare am. When you don declare am, dem go pay the tax wey you wan pay. Una know say everything wey dem dey do for here na so so tax. Na this one na im go go for tax before you go say you wan pay. I no know wetin Sugusugu carry come from Holland. No, no one say UK or medicine wey go knock, he say e don buy house. E don buy the first one. Na the second one na she dey buy dey go so. People come dey, hey, come, but e so. Osaboy, Osaboy, you save wa best Sugusugu. Osaboy, you save wa. If you no be person wey dey hungry, why you say you need money? You know say you wan go court. Una never reach court, you dey ask for money. Eh? Una no dey reason that thing. You never even reach where judge dey. Na your lawyer, na you say make e come ask for money. Na so dem take dey do am. Una think say una catch mugu, una catch lawyer mugu. I no know say e get a brain or winner. Eh? Even though say no dey work, people dey wey their brain dey work, wey dem tell am say, "Area ya soon, no be so e take dey work." Eh? No be say e take dey work. Na judge na im go talk am say, "Okay, see the wetin you do. Okay, na this thing." Because una no reach there. You don carry your evidence go give a judge. The answer is no. Na only your lawyer na im dey talk. Make your lawyer talk heaven and earth. Problem no dey there. Lawyer, Lolo go still dey talk heaven and earth. Eh? Na the person wey go come say, "I no fit again." If Lolo say, "Oya, write down, my lawyer, carry am go. We wan go court. This thing don too much. Dem don draw me go this side." If na me be Lolo, na so I for do una, people like una. I go just dey leave una, make una dey kolo. Why wa kolo? The time una so una don rest, I say, "No, me no dey rest again o." Wa mukiaun. Oya, let's go. On your mark, set, go. If na me be Lolo, na so I for do una. But una say, "Ikun o. Okay, make we just settle am like that. Make she do am, me I do am." No, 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 I no dey do o. We must reach there. I don say court in it. Then una come see who go come win, who come be the winner. Ukpewe time. Ukpewe time. Na you wan run go. Me, I fit run go. Think say if you run go, na you go win. Eh, no be winner very only. Sometimes people wey no even dey run go sef. Dey play am. Bring that one. Bring this one. Lolo injection dey kill. See them. See am for here. See their account number. See their house address. They put everything o. I laugh. If una see house where these people dey live. I don see am. She wey dey laugh person, eh? She go come dey laugh people say the time wey do one video, I no know where I come keep that video, where I come talk say which kind house the Lolo, the time wey Lolo dey for you, where your husband buy house. He say 3 bedroom flat, wetin dem take am take dey do? When I hear that thing, I say, eh? Be like say I get that audio, I go find am. Eh? Now say, you say wetin? Wetin dem take am take dey do? Some people, dem no get one room for this abroad o. Maybe dem don buy am, dem dey pay am small small, 30 years, 35 years, wey before you pay am finish. Na this one come dey use the mouth take dey say three bedroom, we say. Awe ba yewu. That time, now remember that time when the something dey hot that time. Oh, no, I just dey see am say, see this one. Obi ogeleje, obi esan amiwa. One of the condition dem dey cry. Dem say me, I wan kill dem, say dem wan die. Hey, dem wan die o. Me dey kill dem o. Dem dey die, dey go o. Na die dem wan die so. Na so their client dey get pain o. Na so the pain wan kill am o. Yeah. Na wetin Pain wey you go market go buy last 2020. My sister, you go see chance take sit down for your body now. Na so na. You go see chance. You no know say court case e dey sweet. Can sweet. I mean, this a court case go start from the middle. Oh, Lolo, I too love this woman. Eh? I too love people wey understand wetin dey go on. I bet if you dey country, understand the law wey dey that country. No let anybody push you anyhow. Understand that. No say make you understand everything wey e just dey. But all this small small thing, try to understand. Say, okay, na so e dey go. Okay, na so e dey be. Some people, they no know this thing at all. Then you think say, I'll just go there, I'll just tell my lawyer. My lawyer, I'll just tell her, she go just agree, I go just finish. You never see. Sometimes you say you want close, you want come close am. E no go gree close o, and dore, e go backfire. The other side go say, I no dey gree again. E go say, I no dey gree again. Say this thing must reach where judge dey. Judge must hear this matter. This matter, we must draw to the end. Since you don put me for inside, I want make we see the end. Na so, when I dey reason before I dey do something, when I want gbele ni ya your talk, you wey don do all heaven and earth for this social media, heaven and earth. Heaven and earth, now you don do. You carry person, you no even fear. You go say, maybe when e reach that time, she go just agree. She go just say, no problem. Eh? Na so e take dey happen. Eh? Make your lawyer tell them say, make tell lawyer say you need 7,400. Why you not tell am say you need 15,000? No, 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 what a no way. How you take need the money, whether na cash? Hmm? Abi you want make you dey pay am small, small. You for ask the lawyer. Say, lawyer, come on. How you say me I take pay this money? Na cash, abi, or may you help me? Lawyer, may you just put am for me, I'll come dey pay you. Eti yan go alige gege. Na judge na go decide, no be lawyer. Never. Lawyer no fit talk anything. If he just dey talk, say, see wetin my client talk. See wetin my client talk. Na lawyer dey do. My people, why your man move, I come and buy? They never even reach court at all, at all. Or my dad say money. Now when this one now, he say na 14 days they give them. So law come tell them say, e no dey exist, I go pay this money. They go come go, the lawyer come go meet Sugu Sugu say, this woman, he reject her o. Na Sugu Sugu come talk say, okay, I no dey do again. Then Lolo fit come say, okay, you no dey do again, case close. If Lolo say, no, case no close, you must do am o. Who I finish, eh? Na be say, aso boy egbe ne. Hey, hey. I can't swan gear. Na then I no wan come start am. And then I Lolo come fire you. You no see, never see anything. Because na that one they tell them now, na make them come, lawyer come tell them say, okay, make we just ask, say, make we ask this money, say, make she just pay, then we close everything, make we not carry and go court. Sugu Sugu come say, okay, see the account, see everything. Matter. When judge never even talk, na him lawyer go say, see, see, then see this one. Because na the normal step wey dem dey do, na be that. Dem want make peace reign. You understand? Because the both lawyer, dem want make peace reign for everybody. Say, okay, make we just do am like this. Since na you, na him carry the something come, you know? Na Sugu Sugu go meet lawyer say, I need this one o. See wetin dem dey do me o. See wetin my friend dey do me. Wey she come forget say na she, na him bring everything come out A to Z. 6 weeks, abi 7 weeks. Now you take put pepper for that woman eye for social media. You don forget everything. You forget. Why you dey forget quick, quick like that? Why you dey forget something quick, quick like that? When people dey ask you, say, you with this woman dey quarrel? You go say, no, I wan just say my own. But friend no good o. Friend no good. You don forget all those things. Ah, orere wa mi ami egbe, maybe na your brain. You just forget like that. Judge go want make you hear all those things now. Abi you don forget? I never see where Lolo carry your children come out. You come dey talk say, see wetin dem dey do for school. You come dey, I never see am. But your video dey for social media. You go dey think say I don delete am. Dem no get am again. Na lie, we get am. I get one for you. I go play am just now. I go hear. You never see anything. You, my hammer, if I see person wey dey beat you, you go even, na me for dey even dey beg dem say, make una no beat am again. Wala, oh, we all na one, I don do. No, you can't, you no even fear, you can't draw your leg come where I dey. That your leg, I go break am. Iye kwa abu no, i buen, buen, iye kwa wohe, wohe. You go hear when, wetin make you touch my page? Wetin make you send your odonyodiku to my page? Me go near there. You go hear am for body. Obo adagbe. Obo adagbe. Any stupid comment, don't make sure say you are a gunner. I go just block you. I know say I no get time o. I no just get time. Wetin dem dey call you? Last warning. Me, I just say last warning because maybe you no know me. A darkness igbo ewa gbon gbo ewa gbon ojena. You say wetin concern me? Anything wey come social media, man, you no know say e concern me. Abi you dey craze? You no well. I go block you o. Just carry your bad belle go one corner. Because go ask Sugusugu say wetin concern Sugusugu for people problem wey dey talk. You don ask am that? You never ask am. You come dey ask me. You don see say me dey talk about people. Sugusugu fear by your ma oya azien your guy wole la dia. You never hear am. I'll put my two hand to my finger. Yeah, is your angel. I go wole am come out. Udegi yeke. So the 40 audio dey. How the matter dey start? She don forget. Judge go wan hear all of them. Yes o. You don't think so? Nah. They don run, bring account number, come give us money for the pain wey we get. Eh? What about those people where she put pay for a body? Those one, you don forget. Eh? You don forget all this one wey you don do. See this woman wey dey Europe country now. You don forget the pain wey you put for a body. She no ask you 1 cent o. Omi ye mai webe seke nuje, then no webe seke nuje. Awe do ari yeke. You go cry blood tire. Eh? All your mommy and your sisters, the way I call, they go ready come court o. Did Lolo call you to tell you to talk to this person or not? Yes o. If they no fit come court, they go give written letter with signature on it. You see? Did Lolo call you or not? This one na be evidence. Evidence to back it up. Yes, the call is this one na evidence o. When Lolo come dey arrange and go come dey talk am step by step, time, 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 go dey bring am come out. Judge go say, eh? Na wow. This woman, you be bad head o. Eh? You don reach UK. Which time you dey UK? You go say you never even reach, you never even reach 1 year. Eh? Now you just carry your bad head come here. That means you go back to where you are coming from. Because that side where you for dey come, they wan still hear your background, how that side be, how you take dey behave for that side. Court no easy, my people. Court matter, e no easy. Normal wey gbere jo na e be. Something wey you say you wan cover, eh? Of course, na Lolo too smart. Na smart woman, na ja. See her, if you just dey see the way wey she take dey talk, you know say almost no be push and start. You know say some people dey wey be push and start. Almost well, e dey very intelligent and e dey reason, and she know law. You know say as she dey laugh, the thing no be say e no even, even though say at the end of the case, may I tell una one thing? At the end of the case, if judge come talk say Lolo give am something, you understand? Make we do am, assuming say e come end, judge come talk say Lolo give am money. Lolo fit say, I no get money to give o. E go stop work. Egi winna. Wana mi go no ya say Lolo. Where you for see the money? Well, see am sometimes, e no good make person dey do trouble. E no good make you dey do trouble. Because na your money na you go lose for lawyer. You go ze, ze, ze. This lawyer wey you carry so, wey you no dey pay anything so, e get where e go reach, e go throw where you no get time. Because you no dey give am money. Lawyer, they need money. If dem dey see money, and then when dem dey bring something come out, egbe wo well. I know say your people fit talk say dem go pay o. But you dem go pay, dem go still ready for many, many evidence wey go dey come out. You fit do that one. You no fit. You no go fit. So no just draw yourself. Go beg Lolo. If na me be Lolo sef, as dem bring that paper come say 7,000 something, me go still ask. Me, I need 20,000. You go still ask because you get the right to ask. When dem come say dem no dey do again, you say no, me go do, me I need my 20,000. Usinya bolua moya rie court, you carry dem go court. You carry dem go. Dem must give you that money. The way wey dem go take find out na their problem. Na their wahala be that one. Then you come pay. No, no, I beg that paper wey you just come, dem need 7,000. You need double. Na so e reach. Make your lawyer go still go give them. Unwu yen do ye nye ken wu hun. Dem come say, eh? Wetin be this one? You fit ask anything. If dem say dem no dey do, no, no, no gree. Me wan do now. Now me come, me wan come do now. Since una don draw me say make I come out, I don come out. Make we go. Gawa gbo where you pan. Gagbo where you. Na you. I'm a muzzle. When they do something, dem dey think say everybody wey dey follow them, wey your yere dey go turn, say everybody be. No be so everybody be. People dey wey know all this step by step, wetin dey go on. He say he go court. He no even turn and say, na so na you just run go court like that. The time wey I talk am say, when they come give a lot of paper, he say they carry am go court. Now say court ke. Area court e wa be easy. Everybody for the run go now. No be so easy o. When this lawyer now wey go don do am, do am, lawyer come talk say, I no dey gree, make we carry am go. Before judge go come fix date for una. No be today o, we go reach next year go finish. Aye see ehia, aye akpole ehia, aye adraw ehia. You go ready. No be say you just say you wan go court, you no get five kobo. Na area ya do court. Otherwise, everybody for the run go court. You know, say sometimes when something go, they go say, okay, make we just forget everything like that. This one go forget, this one go forget. No be you still dey draw am, dey draw am, dey draw am. Because they don tell them say, you go nowhere. Evidence too much o. The lawyer don tell Sugusugu say, evidence dey o. This woman say go still carry people come out o. People dey wey go come. He go say, okay, as e come be now, okay, make we just ask for money, make we just close am. Na she do. Make we just ask for the money, everything. Make we just close am. The lawyer na go still carry go meet Lolo now. See wetin my client talk say. Make you just pay this thing, make we close everything. Na him, if you no know, more na ask. Na him dem do so. Because dem know say dem no dey go anywhere. Zero. Zero. Even all the old presenter, make we not talk about we wey dey do audio. Say all presenter, make dem come testimony. No one dey for Sugusugu side though. No one. Who dey for them? Maybe one or two finish. No one. No one. Oh, you know, see, and a person don write am for here say, even for Europe for here, to say you wan go pay. After dem don do am finish, say 600 pounds, okay. After dem don do all the court finish, if you Lolo draw you, Lolo lawo wo, just abo loko ya we draw am, draw am go court now, I beg. Draw am, draw one see tan tan tan. Next time, if you see court, you go run. If you no draw am go, e go dey get power. If you draw am go, because na she carry you come out, you no go. Just see tan tan tan, see Moahian, him with your husband, that of Daniel, carry them go there. Make dem see, if dem see court next time, dem go run, go back. Dem go keep quiet. Dem go run, go back. Dem go keep quiet. After everything don finish, Sugusugu come lose everything. You go still pay court o. Hey, you think say na small pikin, oh. You go still pay the time when you take disturb them o. You go near file you well. Why is them winner the UK? Why is them winner the UK? They never tell you, na cause maybe they never tell you. Oh, you no see? Deborah Tamae. Tamae. Well, after when they don do am finish, the time when you take disturb them, the time when you take run pre, when we say you come dey run pre, everything when you take disturb, they will come fire you. If you reach 20,000 pounds, if you reach 30,000 pounds, depend. Again, not last is say. You think say na ovie, ovie me twin, no be small thing. You think say na small thing. No, no, la, we will see more here. I think they say get money, they don buy two house. Na, they fit sell one, take pay. Problem no dey. Ija, you say be big man wife for mouth. No, no, say to do court something. People dey pray. Even Oyibo wey get the country, they no want carry their self go there. They no want carry their self go there. If you get house, before you know, I say you no get money when you want to pay. They'll say, they'll come put this thing for sale for your house. Because they no dey waste time. Oh. They don do the court something, something. They'll come put am for sale. Oh yeah, we need our money. Gear, gear. Eto agwiezo, you wan draw your leg come out. Ngwa agwiezo, wey you know say you no even get, you no go win anything, you no go go anywhere. Why you no just sit down for your inside house? Make you just keep quiet. Say, na me first start all this thing o. If dem go bring all the evidence come out, I go lose o. I no go anywhere. Make I no just go. No. I say I get the Juliet Ime, I go play am just now. E dey here. I get the video. I just dey talk now. I just dey talk now. E still get another video. You know say again that time body come dey catch am. Body come dey catch am. Go dey do video. E go dey talk anyhow. E go dey, eh? I come say, Lolo no even get mouth to talk. Lolo no even get mouth to talk to reply am. Una know say people like Lolo, me I tell una one thing. I try to tell una. People like Lolo, fear them well well. You know why? Why I say fear them well well? Oh, koko we yo bo. Oh, koko we yo. Oh, koko we yo. Ukpu we ga ivun no do saikwa. Hey, I'm a saikwa. That time na, sugu sugu ye na agbele ya. Egbe na amu e come dey jump up and down. Ona asan be na go ye me. Ye na wa asan. Oga asan yo sanre. Yi egbe na amu e body dey catch am. Lolo no talk to am. Me I even dey talk say Lolo e dey go. No be the day wey Lolo come open mouth na we matter. Sugu sugu, gbeni your talk. Why your wegwa sele here? You go do court o. No talk say you no do. You go do am, you go do am finish. Awe fo, awe gege. Lolo tell am like that say, awe fo. Make for dey fear you. If you no draw tan tan tan. 7,000 something when A need. You need 20,000 pounds. If they say they no get, then una go court. Or pay by force. Or they pay any, then you go come still pay the court case wey they take. You say that they do am for free. You say you just go court, you just go do this thing for free. Then they do am for free o. After when they don do everything finish, the doctor say this one I win. After maybe some months, you come see letter gboza. They'll say this one na the one wey take disturb us. You say na free of charge. They'll come sit down, come dey talk for them free of charge for you. Na tabi they no tell you say dem dey pay after court. Dem dey pay o. So dem dey pay. You no go win the case. It's the truth of the matter. You don't, dem dey tell you say you go win. You no go win. Because people wey you beat, even go reach Nigeria, where you even carry husband and wife come out, you come dey use your mouth take dey talk wetin dem no get for body. Na praise you praise those people. Wetin you do there? You don forget. On your wife problem well, e brain well, e no dey function well. Oh, is there? You don't know. Hey. You no know. They don't bring account number. Urgent. Urgent money. My dear sister, I trust una too much. I too trust Organic Nation. Now that one dey pain, I want die. Make Organic Nation come donate money, give am. But one, before he say he want the money, me go come sign, say me no go ever talk to them again. Two of una na head correct. For where no correct. Una head correct. Wetin be supposed to dey ask from una, na dey ask am from me. Now say this where Lolo talk so. Now because of say the lawyer need peace, you understand? The lawyer don know say e no go win, e no go go anywhere because I don't know wetin Lolo submit. Eh? Wetin Lolo submit to a lawyer wey present to the other lawyer. So e go call them say this thing make we just do am friendship, no? Make we just do am inside house, make we not draw am too much. Then that day, na dem come tell, instead of them to talk say okay, make we just forget like that. They say no, they no forget. You see, now they come tell the lawyer say they need this money because lawyer no just carry paper just dey write say okay now as una say una no dey do again, make we still ask money. No, lawyer no dey do that kind thing. Now your client na go tell you, na client na dey tell lawyer say lawyer okay do am like this. Anything wey you tell lawyer, you go do am. Even though say you tell am say you need the make dem buy one car join am, you go still write am put because na wetin you tell am na im go dey do. But e no mean say dem go do am. That person wey you wan go give na mugu go really accept am. Eh? If the person know, if he know he left and right, he go draw you tan tan tan. He go say make we go judge. Make judge go talk and no be lawyer again. You understand? So those people wey just dey talk say lawyer go pay the money, and lawyer go pay the money, make you no do this one. Lawyer go. My number dey there. My number dey there. Lawyer go pay money, make you no dey do this one. You must no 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 be so e take dey exist. Area no na no let them come and catch una come and buy. E no dey exist like that at all. If lawyer talk something, no be lawyer na be judge, because some people dem dey mistake say lawyer na be judge. No, lawyer na person like me wey you dey send message go give another person wey you with am get problem. You understand? Now that lawyer na go, like, it's like when you want to do document now. Lawyer na go help you do everything. They will come submit am. Na lawyer go submit am. Before they will come carry am go high table. You understand? When they carry am reach high table, na then na they go decide say they go give you, they no go give you. Now you come see say they say they reject am. You understand? No be lawyer reject am. Too na they understand. No be lawyer they reject am. Na those high table wey dem dey carry go, na im they reject am or go accept am. Na them. Lawyer na messenger. Me I talk am like that. Lawyer, dem be messenger because dem na, as I take talk am, na dem na im dey meet a judge. Without a lawyer, you as a person like me, wey no get that experience, you no fit just run say you wan go meet judge. No, you must pass somewhere. So you go pass a lawyer. Na lawyer na im go come go meet judge. Okay, so make una no dey let sugu dey come dey say, you go do this one, you go do that one, you go do this one. We don carry am go court, Iyamaje court, Iyamajo. Because otherwise, if everybody for dey go court, like say e easy. Like court no easy, eh? Court no easy at all. If you wan do court something, sometimes e go reach 10 years. Ah, yeah, I see it here. You go dey draw and dey go. You go dey draw unless you do the one wey dem dey call, wey Italian people dey call rito abbreviato. Get the one wey dem dey call rito abbreviato. That abbreviato mean say you go carry, you go say, "Yes, I do wetin they accuse me for." You understand? Then the one wey dem dey call, wetin dem dey call am, the other one. Now that one na dey long well well. Ah, see, I say, yes, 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 yes. Sometimes go reach 20 years sef. How you see it here? No be lie o. Na so easy. Una go write, so una no go talk my name again. Na only my name una take dey chop. My name now una take dey chop. If una no talk Lolo, direct or indirect, una no dey see food chop. You wan sell market, if you no talk Lolo, direct or indirect, anything wey I do, you must carry. Na short gown now I wear that day. They say I no see money take buy short gown. Na short gown you don see dey wear now. If I buy cloth for market, you go run go buy the same. You wear that bipolar wey dey worry you. I sure say that your lawyer need to take you for examination. Eh? My people, when I see me, oh, me go come. The picture wey I take do cover picture of when a woman is feeding her husband, this is how I look like. The one that I put for that picture, they don copy and go give lawyer. When I do video, say una see the lawyer name, they screenshot and go give lawyer. Lawyer oh, lawyer oh, lawyer oh. Eh, Lolo hand dey meet una like that. But you go come out, wetin they do? Odunga, Odunga. So Lolo hand dey meet you. They make you stop. Tell yourself to stop. Eh? If you no stop, Lolo no go stop. You see when I be quiet, they look you that day. Lolo just leave am. Lolo just move on. So now you dey die for the matter. Eh. Lolo na good person. Even dey tell am say make e stop. Really? Even dey tell am say make e stop. Even that time wey the something don dey come out, the same thing. Even dey tell am say make e stop. Omaho, Omageyazi, e no gree stop. The thing dey push am. The thing dey, oga well, dey well, oga well, who do, oga well, who do. Now e come reach where e dey so. Like say that time wey the something just dey come, people no know wetin dey go on. People no hear for Lolo man say dem dey quarrel. Like say just do am like that, everything just, you go your own, I go my own. I say, like say na so she do am. If I no reach like this so, Omaho, oga well, who do? You want to say, hey, na me be, na me be name, name, na me be power man, na me be this one. Now you go see power man, you go tire. Say na court you say you wan go. Ready for money. You go ready for money. No be only say lawyer talk, lawyer. No, no, Lolo abeg carry am go court. Because una never reach court now. Because you know say she come dey talk like say dem go court. They never even reach anywhere at all. Tell them say you wan go court, you get evidence, you get people wey you wan even come talk. Ija. When the hall go full, sugu sugu, they go carry you go Naija. They no need that kind person for UK. Oya, carry your bagali. Oya, just dey go straight. They no need. See, I no be lie o. Na truth I dey tell you. People fit talk say because you hate am, e touch your page. No be only that one. Na because of wetin I dey see. They go carry you, carry you. Just dey go straight. Wetin I like for Igbo, eh? Na evidence na dem dey take dey talk. Even though say you say this one na that one, they no care o. Do you have evidence? You say yes. And now e come be video. E can sweet. Can sweet. Testimony dey. How many? You come dey see all live video presenter. All of them go full for there. This one talk the same thing. This one, this one, this one. Ija, they'll say you be bad head. Oh, we no need this person for here. Oh. Who write that one? He say, I no even read your comments. Let me, I just leave it for there. I dey know. No be saga you dey find. No be saga. Buy market. No wrong. No be saga. No be saga you dey find. My mouth na long pass. Oh, kona we Facebook. Awa mi e gbe. No be lie. This one can sweet. I remember when she talk am. Oh, kona we Facebook. E stay Facebook and now me. She come dey see am now. The thing come dey pain now. Isa, Lord, why e dey pain you? Eh? Oh, but you too do bad for this social media. No be nobody dey talk good about you. It's very bad, eh? I no dey read am. Well, why I so be money? Because na wetin you write, no be so. Eh, okay. See how, I no wan even talk to you. Say me I leave am. Make people, another person fit reply you for there. When you start this saga, you no know say na money you go take beg Lolo, make stop to dey talk to you. Eh? Na lawyer you go take dey beg me, make me stop to dey talk to you. You supposed to talk to yourself. Dead body talk to am, so him mouth. That one no fit Case talk. closed. No fit talk. You start talking to me, I start talking to you. Now you first start to dey talk to me. Just when I no talk to you, Na true. Now you dey use lawyer wan come threaten with me. Eh. Me for this UK so. No mind now. They don bring account number. Come and give us money. Come and give us money. They say make I send una take you according to wetin they tell una for pay show. Say me go sign undertaking before they go do DNA test. My people, no DNA test for inside though. Nothing DNA test. I go read am for now. Nothing DNA test for inside. The two of them no They no bring anywhere. Talk say the two of them no be the same. Okpa mas okpa. Take it or leave it. I dey talk am every day. Okpa mas okpa. Ni lolo ya mas e Monica ogbe we nya we. Take it or leave it. All those one wey Lolo do before. Leave am. That one don pass. She no come dey do am again. You understand? You no see Sugu Sugu still dey go dey bring people page down. You no see am? You no see say person wey no near na him dey near? Lolo better pass 100%. As they talk am all the time. You don see say Lolo people, they come dey write nonsense or they come dey curse you or they open page, they come dey design person they put for them. E no dey. So all these things na make me dey talk say okpa mas okpa. Okay? You fit talk say two of them, they don fair do people something. Yes, I agree with you. But one still better pass one. One better pass one. Since all these things dey go on, me I never see people wey gather wey say na dem be this group. They come get, na Lolo na they come dey fight for. E no dey. E no dey. You understand? If you say make we talk all the old presenter, the one wey Sugu Sugu never go, wey never go reach domot, which one? Wey Sugu Sugu never go reach domot. Abi na people wey dey do audio. Which one she never reach? She don reach everywhere. So Lolo better pass. If I dey talk am, all these things na make me dey talk say Lolo better pass am. No ya maso ya have here. O maso 100%. Later I go say dem dey jealous am. Na that one can make me laugh. So na dey jealous am. Lolo, why you dey jealous am na? No know say dem get two house. When woman na wa jealous, you wo ya palo ehian. E Lolo no jealous am. Iye. Isalogu, why Jesus is Lord. Me I fell last more. That kind thing, eh, go say dem dey jealous am. Dem dey jealous me, oh. Dem dey jealous me. Wetin dem dey jealous for your body? Wetin you get wey dem no get? Omo when say Lolo ah. Ukwe gbo wen so ya. Abi o wa wen so e. Ukpo wen so e. O no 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 ah. Wetin before you say person dey jealous you, I beg. Eh? Me I no even know whether person dey jealous person o. Before she go talk, dem dey jealous me. Dem dey jealous me. Wetin you get? Ujo we ya kpila here. Ure, Holland, Uji keke ya bomb if ya, nobody know say na keke na you dey bomb when they go. Never talk am once. Omata ededede. No, they drive motor. Na fear, fear, driving license. No, ma. Where you want go? If she no see oga carry me, she no dey go. Bicycle, oya, kwengere, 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 kwengere. Which one they come dey take dey jealous you? Ah, you no dey stay one place. Eh? Now you dey jealous Lolo. Eh? Jealousy igbo agbon. Anywhere where they say if you sign it, we go do DNA. The only thing they say, they say make I start to dey talk about them. Make me sign, say me no go talk about them. Make me come pay the damage fee for the pain. Where they hon for inside belle. Ije, they go Now boss you go one day. Market buy am. You go Nigeria when you dey come, now you use luggage. Now you carry the pain. Go, no be lie. Una know say when she go Nigeria, now she You really come up carry. For there, you carry your associate. Ona gele mwe problem ya dey. She go Nigeria, everything. The time when she dey go, everything dey okay. When she come reach there, now she come use a lot of talk. Ona gele je luggage. No be only one luggage, na 10 luggage. Oya muade. She come from Nigeria, never even reach a week. Ona so I misbehave. Now people come dey ask her, say, wetin dey happen now? Wetin dey happen now? They quarrel? You go say, no, we no dey quarrel. Best friend too bad, oh. No best friend. Best friend, then they call ona ga feel it. You think say na mugu, na dey for social media. They no understand. Say something dey with you, you with your friend now. Get misunderstanding. People no hear am for Lolo mouth one day. They no risa, risa kwa ohun obi ere ona we no. E don pass, be careful. You know if you just close my mouth for there. Ija, we nye gwa we gwa. People like Lolo, when you come dey beg, they fo. Na e be, na so e be. You come dey beg, every fo, every we. The time with that time you for just rest. You for just hear where as e just dey tell you say, Mona tell am make keep quiet, close your mouth. Maybe now you kpongwe, ya ya ga vele kwa, you no hear. When ya vele kwa, ya gi vele kwa, na you call wrong go meet. If I wrong go meet Ogbalegbe for their where they dey. You don't go there. Hey. You don't go there. Then they tell am say, we no fit do anything. Carry your problem go inside house. E don still reach UK, na e don still run. Brrr, I wan go judge. I wan go lawyer. You don go lawyer. No be only lawyer, na judge we na we want. You must reach there. You go reach there, oh, Uzua. How you no reach there? Only lawyer place na you go reach. A lawyer dey fear. A lawyer dey fear. Lawyer no dey give person condemn. No be he go condemn you. Na judge na he go. Na judge na he go talk am finish. Why get wuzu wa akpe ebere onwu why they wash am? I don win oh. I say make he come pay. He must pay me. Na so they tell they do am. Lolo go just say okay na I go pay. Come take the money. Na be say Lolo me go na filokwa na. Una no see person wey get money to throw away for abroad. Ọmọ gba ni ah. Ma gba wa izeze. No, draw am well well, carry am go court. Or say, but she wan go court, and she go see court go. Use, you come dey on am for belle. You come dey on am for belle. Iwinere na e cause am. You don dey come with, you come dey on your pain for belle. So the pain dey swell up for your belle. Oh, so, I'm sure the judge would love to hear that. Yes, so. The judge would love to hear that, No be only lawyer. We no need lawyer. You say na Ofe go court, then they win. For where? Like, seriously? When una think say una fit press obo, na police station, na your husband for go donate that camera by force. Police station. They carry obo cloth, they thief and send am go Nigeria. Now obo girlfriend see am say, ah, these people say they no hold him boyfriend thing. Wetin be this one? Him brother wey suffer dey hold for Nigeria don start to dey wear obo cloth wey dem pack for obo house. Now obo carry the picture, carry go give police, carry the date wey him for wear the cloth, go join am give police. Say, "Police, see the date wey I wear this cloth, see the date wey this person wear this cloth. These people dey carry my thing. I fit tell you. I fit tell you now." Then police said, "Go, go, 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 go and bring that camera before we throw you into jail." This one wey Lolo dey talk so, eh? Anya wa avene oto ave. All this thing go burst come out when go reach court o. So who go dey think say, I wan go court. Everything go burst come out. Dem no dey do case like that o. The lawyer wey Lolo go take, he azanzu well, eh? E go dey deep am, deep am, deep am, deep am. E go deep am as e take come abroad. That go deep pay yaladia. Dem come bring everything come out. Na so court be o. Na so court be, so if you no know, make you know now. Na so court be. You no just go there, you tell say, "Hey, this person, na so e come do me." Dem just say, "Ah, na so you do am." Oh yeah, this person, go give am money. Dem say, "Make you go house." Eh, oh. No be so e be o. Wetin reach there before the thing come happen, you go, everything go wolo come out now. Na so e be. I kwa azolo, azolo. Go dey arrange am na one by one, step by step, step by step. Na so e dey be. If you never do court before, no talk say you wan go court o. Because you no know say, you go think say, hey, ne, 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 I am a lawyer. You go go there when you don finish, you go pay. Why zeze? This way you go disturb judge like that, you can't go relax for his house. No, you must pay. Money dey where you go pay. They go, when you go tell you where you get the gbe, you go say, eh? So I no win case. Na me still carry my leg go there. That's how it be. J. Now he run go by the camera. Oh, but tell everybody for the whole world about only me. Now I cannot come here that time. Now they run go bring that camera. They come submit am for police station. Now their logo. Now they see so. But hey, wey dem dey call Okuta, Uduaka, na you jam. It is say you no know tell you say, anything. Come, my dear. No be as dem dey call papa, no be so dem dey call mama, no be as dem dey beat obo, no be so dem dey beat pastor. You understand? Una go work. If una dey work, una get money, take dey feed una self. Eh? Una no dey find person money wey una wan chop. If me Lolo give you money, fear go let you chop am. Only on you. Fear go let you chop am. Even judge say make me Lolo pay you. I give you 10 euro for month. You know say no be me. 5 pound. Even judge say make I pay you. Five, if I give five, if it too small, na, if it too big, na 5 pound I go give you for month. Hunger go kill una. They don bring account number. Say make me come give them money. Put am, make you not talk. Una dey hear matter. They want close Lolo mouth. They want close Lolo mouth. Say just put am. Then the thing say Lolo dey fear. They say just put the money. The case don close. Then we no go court again. Ah, you never see anything. You wey wan go court. Why you no come go again? You go. You must go. No be there you say you wan go. I even hear they say that, wetin dem dey call am? Eluwala still wan carry Lolo go court. Ija. Make you still carry go. You do abi you no do. You do do vaga abi you no do do. Na she use her mouth even talk am, even dey there. Owe Eluwala no ro. Owe na him be oga no waruwe. Na you talk am. He still dey there na. Eh? And she even give you pint. Lolo give you pint. He say he do babysitter for you. Hmm? He say he do babysitter for you. If he call you there, say, Eluwala come dey talk say, the pikin. Na Facebook, na even talk am. Because me, I no see am for Lolo wall. Say, Lolo put am for there, say, Eluwala bear money. Why Eluwala come talk say the pikin resemble her? You go still talk. Sometimes they only talk something. The thing they will make me dey laugh. They go come ask am say, you do abi you no do? Baba wala, you do do vaga down. Eh? You feel your feeling, they'll come see ask for them. E dey o. E can sweet. Why you talk say your husband say make you dey? You say you just reach there, you come dey now, your own now you come bring come out. They wan know everything. The case go too sweet. They wan know everything. Eh? Why you come talk say Eluwala other phone? So you dey husband house, you go dey shook your leg for outside. Now your husband say you go say yes. Eh, why you come dey cry? When people come use am take laugh you, now wetin you talk now? Then people take laugh you because you dey find trouble dey go. Na so e be. Sugu sugu. You put yourself for inside cage. You no know. Oyuvu ne kpe we mo egbu we fi. Hungry couple, una go work. Make una go work na. If una dey work, una no go dey hungry, dey find people money wey una want. Say make me no dey talk about them again, no. Make me no dey contact any. You say video dey where she, yeah, video dey o. Na so you be. Wey come talk say Eluwala kpudue kpudue. E dey na, okay, you never see am. Maybe she don delete am. She don delete am. I even do am for my page sef. E be like say I dey there. I do one the time when she dey talk am. Ona miss, ona you know ya roho. What that thing say me no dey carry aduro boys. E dey o. Una never hear na. Lola Beth, you get am, you post am. Or you just replay am, make people for hear. Maybe some people, they never hear that one. No say some people, wetin they suppose hear, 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 ya, hear me. Na she use her mouth take talk am. Owu kpudu, owu kpudu. Ah, you be one me, the friend, Aduro boys, join my husband. Unu owe ya ta, unu. No be person talk am for him mouth. Unu owe ya ta. E dey o, video dey. She sit down. Anybody, who una get where they contact? Who una get? Una bunch of illiterate wey go party wey MC address them as market women. Na those ones na be the people wey you get. Wetin concern me concern them now? Abi una no hear the audio? When their Iya Egbe go party, MC say this is not a marketplace, that they should shut up. After their silo silo. Hey, ah, wow. My people, I go come read the letter. This one no be say tell me tell you. On Thursday, I'm free. Today, I'm going to work. I have late shift. I will come and read it for you guys. Madam and her husband, they don tear account number. Urgent. Yeah, yeah, yeah. Hungry couple say make I give them 7,400 pounds. Oh, quickly. Ọ̀pẹ̀kẹ́yìn. Hungry couple, they say 7,400 pounds. Na dem want. Me, see am well. They say they think say they work like that. Don't take it to social media. Don't put it to social media. I should not put it to social media. Look, now the man call, they bring their account number, put in reference of dead body. Una dey hear? Wetin that your husband wey come put account now, the contract wey you with am get, you for talk am now. You understand? Because if me and you no get contract, I no know whether she owe them money o. I no know. Eh? Dem draw am go. Now dem come tell am say, okay, as we still draw you now, our lawyer don tell us say we no go win this case. Say when we just forget for the case. Sugu sugu work no. Lawyer beg write am put. 7,400 we need that she must pay. Na lawyer still do. No be judge. Judge never even know wetin dey go on. Na between them for there. Na dem dey do am. Na so the first thing dey do am. If you need peace, na so you take do am. Camera the conciliar, more na no vex. When dem sit down, dem come sit down, discuss, do this one, do that one. Make we do am like this. My client say this one, my client say this one. Na dem dey do so. Dem never reach court matter. For where? If dem wan do court, dem come fix am. Nothing say dem get una time for court now. For where, sugu sugu? If dem wan even say dem wan fix una sef, na next 2 years na dem go go put una. Because dem get important thing to do. And when dem don fix am, you are on your own. Go find wetin you get. Oh, person wey wan come stand for you, wey wan come talk. Go find them for ground. Go find them for ground. Because nobody go come. Because who were gbeni your talk? Wetin you do for this social media, Kpekene, you come tell them say make dem no dey carry. No, no, no carry am come social media. Where you wan carry am go? Where you for start am? No be social media you for start am. The time wey you dey zuzu that time, you don forget. Omiamia negege. They say make a couple money for there. In reference to him. Hey. Me and you get case. I no know. See me. We get case. I know you before. I know you before. You go come go court, go tell court whether me know you. I know you. Me and you do friend. I no know. You no know am before. Na really o. No, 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 this Odanyondiku wey come report my page o. You no know am before. Eh? If na me be Lolo, yeah, dey see Ebolua. I no know you say me I come pay money. This one na wetin dem dey call am. This one na because Ugusu, why you no put your name? You for put your name say na you with Lolo na dey see Ekpo. Because they'll go look and they'll say you no use, you never even use one leg take stand for the country. They'll say make you not just close your mouth, make you stay for one corner. And no be even your husband sef. Una don divorce. You don't see you. Why you ne gbalegbe we? All this one wanna do so. Na so dem go just write to Holland. Few Holland. We need somebody gbogbo gbogbo gbogbo. Dem just bring am, just file am go give judge. When dem first just see am sef, dem say after when dem don talk finish, you are carrying your bag, you are going to Nigeria. Holland no carry you again because dem say you be condemned element. To fiakpa. Dem no, na true o. You dey think say you just go there, dem no find your background. Dem come look the kind person wey you be. Whether no you be a person wey don first make problem before. Matter no dey go like that. Say I just carry go. I say na so e do my children, na so e do the other one. Who first start am? You no talk who first start am. You no talk that one. Unuma Gweya Tony. How you go talk who first start am? You just dey beat person. You say make the person no talk. Ologonia. The person must talk. Or you say Okpuru na Lolo come talk come out. When she even talk come out, say she no even talk about pikin. Eh? She talk about pikin? No. She face you because you face her. You talk to your mother. Or see another go one. She for not even talk to you. She talk and the video still dey there. He say like say you not talk to your family. He ain't say where no azuzu vani. Owo yen se we no azuzu, because no be everybody dey touch the family wey you go free. No be everybody. Eh? Some wey dey zuzu, wey dey lick your nyash, dey go. When you don be their mother, be their father, they still dey lick your nyash. Any man money on egbe, they no know their self. Person wey you know for social media. Wey so social media have CI, you born wey CI ye bani. That kind person that you want come use say do friend. Omo no we yi, omo no my own baba own jije. After we don beat them finish, here you la lo woni san. God forbid that thing. Twelve. So I go make you gbomo very honey. In reference of Awuriore, make me put the money for this account. Excuse me, young man. Before you Go follow and them buy work. something. When you no die of heart attack for where you sit down, they use cloth, they cover body for corner of bed. If I not them buy something, we not pay. 7,400 and something. They say they want. Awuriore, go and work. Even me wey no dey work plenty, plenty work, I still get 7,000 for account. Eh? Where I take dey run my business. Oh. May I play this? I no want take una time. You know, I don see the lawyer this thing. Mona hear this one. Suwu Suwu. Maybe you don forget this video. Me, I just play a very short one. That one wey take, the time wey take start, negbe na amwe, body dey cash am. Like say tomorrow no dey, body dey cash am. Mona hear am. E go use agbadagbada go put pikin for school. Na so so fight the pikin dey fight dem for school. E go dey frustrated. This one na If you tell that pikin say This one na with video, na with video, na video na e take do this one. I know the time wey e take do that one now. Wajere no na aware of Instagram. E dey there. Maybe she don remove am. No know say people get am. Eh? You run go, you wan go meet judge. Ah, I wan go court o. I must go court o. You go see the court. Why menene court egbe awo we. Egbe wo we. This say na mat ne take dey go court. If you wan go court, you know say uwe wa clean. Egbe we, emi ya wa clean iwo. O wa clean. When you reach court, na other thing ya handle, na dem come dey ask you, how you take know this man? Wetin make una take divorce? Which work you don work? Many things dem come dey bring everything come out. You go dey answer question o. You go dey answer. Wadani o. You no know something. Go say, "I know." Mama say, "I know something." Mama say, "Igwe na by force." Na by force that they know something. I beg my sister, this abroad where we dey so. No pikin wey no go better. Leave your pikin, make e enter any level. God go bless am. No go put am for where e go dey. Una remember this, maybe some of una no remember. Shey una remember, una remember this one. Now small I say make you just play for them. Me I for take remember now. Another one still dey wey e do. Nona wa agbelikin, I say, spirit go dey comot for him. Una remember now, all of them dey. She don forget. Na her voice dey there. You no fit talk say, "No be her voice o, no be she talk am o." Dem forge am put for there. Dem no forge am. I just say me I play am kpekere, my people. Dem no forge am. So, so, go inside house. Go inside house. Make you go think about how you want to live your life. Make you leave people alone. If na me be lolo, I no wan play that one finish. I just want more na just kpeke, no say she no remember again. Maybe when she go remember this one, go say, "Hey, this one still dey. I no know say e dey o." Another one still dey. E dey many, e many people dey well well wey e get am. Wey e get am because unwi susu owe him. Unwi dono kiro no jila when you be for social media. Nobody dey talk good of you. Wey come dey tell me, wey come dey talk say the one wey dem take dey talk good of am, me I no dey carry am. Ima me, I never life since I dey this social media. I never see the one wey dem dey talk good of, about this Hunda o. Ima emi o dey. No live video, no live video presenter wey dey talk good about am. You see, she don beat all of them. Oswa hoho jinya wu no, ogberi yan gbiji yan ne. You say make dem come dey talk good about you. And those one wey no know their left and right, na go dey talk good about you. After wey you don beat their mother, beat their father. Na if he talk good about you. Emono ene gbe na so ki bie. Never in history. Ni aya teme wo gesi. Eni ya bi jinya no ma. When you don go shook, something for when sit down there, oh, you go near there, you go dey near their mother. They'll come leave you. They'll come dey follow you dey play. Enata. Okay, you remember? Okay, say remember that one. E get another one wey e still do, wey na so dog go dey throw away for small pikin. Even the one wey e even do for Albert, oh, the pikin, oh, omo no me gbare 1 year. Judge go even like that one, make e see am. All na evidence. Ah, see le yajo. All na evidence, Sugusugu. All na evidence. Ah, vie ya. The one wey you get, you go bring am. Dem go dey look am. You think say maybe if 10 person even come out for your side, say he wan join you, 30 go dey for Lolo side. Lolo don win the case. So just rest for matter. Just rest. Start to dey do good thing, not dey do bad. I see one of the video where you just talk say when the link wey dey put for everywhere, when the link just catch aproko, na him just call him honey, honey oh, honey oh, see bad people, honey oh, honey oh, just strike that video, just strike am. I see that short video wey e do, wey e come dey talk, wey e come dey talk, and e come dey even dey happy. After when you strike am, aproko no go, e no go front, e still go front. Or my page wey you do, me no go front, I still dey go, but I go chook hand for your eye. That hand wey you take do am, atowo, now say me go enter. Atowo, all low bonere. That time, now you come know say not be everybody wey no touch, now you go dey touch. I no fair come near you. Ma say Kenuje, I no carry your video. I no even know whether you dey exist for there. I no, whether you dey do video, you no dey do, I no know. I promote person. That video no be your own. You go touch am. Oboni, why is there so? Social media, why is there so? When we no go, you just dey cry. You just wake up, you just dey cry. You no know wetin dey do you. Na so I go do you. Well, why dey I gbe? Because no be the way wey you take build your page, let me take build my own. I build my own. I build down. No be with saga. No be to bring people down. You build your own to bring people down. I no build my own like that. You can't touch am. Oboni ya afin. I'll cut am. Yeah, I'll cut that hand. Oboni ya weni ya afin. Next time, person wey no near you, no near am. Person wey no touch your page, no go touch your page. Just because of say you say you be bad person. Saturday, una carry Bible now, so una wan come dey read. For those people wey use their head take knack war. Let in the daytime, una go dey do bad, dey go. Una go dey find people wey una wan drop their page. Una dey find people wey dey go church, na be this one wey come dey read Bible for una. E go come out, e go come dey swear for pikin. People wey dey read Bible for una, una still dey follow this. I know say una no follow them because if I no come one day, because then na dey tear bonnet, e go still dey follow una wey dey say ride on, carry on. Una open una eye na this social media for happen. Ohien Obiabati, Obi Ohanoma Okpa Eva. That small pikin no dey do live video. So una wara we va wa we no hin ga man no go ma dey area. Una come dey clap. Una say ride on. Una no know say judge go see one, may see that one. You go see light now to see am. Now that one, then they call the highest. The highest wetin. You dey cry for your own. You dey cry say na so you do. You can't forget people wey you do. Now you fair do this video where I play small just now. Now you fair do one for Lolo pikin head. You don't forget. Lolo never do one for your pikin. Oh, you don't do, abi you do. Now you fair do all of them. Now you fair do one. First to do, you no dey pay. Second to do, we go come dey pay. They come dey beg, say make you forget. I be Lolo, Oma, owo yen kwe, Lolo kwe. If they say, as you go reject the money now, because 14 days now they tell you. That 14 days now, you can't reject am. Then your lawyer can't go give them, say, my client reject am. Now you come dey ask for money. I beg, may you ask them 20,000 pounds. If they not pay, your right hand like that, if they not pay, this case, we go carry and go court. Nugi yawari, yari koro. Nugi yawari, yari koro. Because they know say they don't want the something don't reach court side. Hey, court, yeah, we stand. Oh, yeah, let's go there. Now court you want now. Eh? Make they drag and go. Make we see who go win now. Make we see who go win now. Again, una gbelikian, yeah, everything go come dey come out. Who go gele gbelikian? Even though say you delete am, video full social media for there. I mean, you think say many people dey there where they think say, you they think say they like me, they like me. Who like you for there? One or two. The rest, ugbela ko yin ya hune. Both who near you, both who not near you, you don beat all of them. You go hear when. My people, make I leave una, make I dey go. I don talk my own. So anytime wey I see person, because you, hey, na only me one, na for dey beg for you now. Say Amona still tell that woman make come dey beg. We go still say la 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 wo wo e don do. Abeg, still remember that time. Oma get yazin. He still go say no, I wan go near that woman. He come still go there, go curse his head. He curse his mama, he curse his papa, he curse his children. He no still reach. He come my page, oh yeah, press down. He come still press am. I no touch am o. Meme egbu well. Me, I ain't me we he we. Na make me I no dey talk. I dey do my own thing, dey go. But egbe very oni wa wa when I don dey for trap. Ije, I go hold you. Mona beat am well well. Why see I? Why gbe wa? Yeah, ti ru wa okpa. Wa ru wa okpa no yokpa ya de go there because some no ya we va de go there. You go dey do bad more more. Maybe if you dey use one hand take dey see, one eye take dey see, you no come dey do bad again. Uma, uma be guy, uma be be, uma be nuna mero. You no dey sit down make you dey think am say, why all these people, why dem dey, why, wetin I do them? Because you don do many things. You don do many things. The truth, where can I tie? You don do many things. You go say, nah, hey, I no wan do anything. I wan face only Lolo. We go come leave you, make you face am, you go go like that. When we get evidence, when we get mouth to talk, judge go say, okay, make you go bring all your testimony come. They go come, come. Make you go bring your own now. We are, ekesi do a, odo a, odo a ve. Oh, ve. You will come carry go. You come dey ask yourself, say, no be, no, I be not think am like this. So na so e be o. Court matter. They no dey think am, you dey think am say e small. When you don reach inside, you go come dey, oh, ve, oh, ve. You go dey lag, you go dey, you go dey, you go say, ah, I be no expect say e go be like that o. I be no think say e go be like that o. Na so e be. So where you je? Na so e be. Dem dey jealous me o, dem dey jealous me. Ero boro we, dem dey jealous am. You say you get driving license, you never reach where you take show your driving license. Or make you start to dey drive car. Ihuwe. Dem dey jealous am. I don buy two house. I no be una mate o. I don buy two house. You never reach when go even show one sef. Talk like say na the two. E still use am out take talk am say e pikin na blood money. That one still dey. That one can sweet. Judge go even like am. Ije o, so, so. Iya wa totikolo, anywhere. Ara totikolo. That one still dey. Oh, when he say, when he say they, na so that they, he say he be woman to woman. He still talk am. Na she still talk am. E dey na social media na time. Huh? That one wey but for talk say e pikin na blood money. Amega senior talk say gbe. E still dey. Video still dey. I no wan play am for una. Unu oya tie. Awokpe no ri eni ota. Afioma mi ne fie e. Na so e be. My people, me I leave una joor. Una go do wetin una wan do. Some people, they think say they get mugu wey they cash. I don cash mugu. Lolo just carry the money now. E go just go put am for the account. Gbim! I go come dey shout for social media say, hey, she don pay o. She don pay. Na so I talk am. You think say na mugu na Lolo be? No be mugu like you na. Mugu venu weje. She know her left and right. She know say when she reject her, then she go say, let's go. Let's go to court. Then you go come say, no, I no want again. Lolo go say, no, na me come want am. Lolo do am like that. No give yan we say yan. Make dem for know say you senior dem for there. Tell dem say na now you want am. Let's go to court. Make court hear everything as e take start. No be say to cry go meet judge say go meet lawyer say dem dey beat me, my friend dey beat me. See wetin my friend talk say my pikin. See, no, you no talk wetin you talk for when you talk for their, when you talk for Lolo pikin body. Umami unu ja turn in. You no fit talk that one. Who fit do? You no talk that one. And you just wan go meet, you go meet a lawyer. Lawyer, one woman dey do my pikin like this. He say no be me born am. He say no be me do this one. Abi dem say no be you born am. Na so na so because Lolo no talk say no be you born am. Say they talk am for social media say no be your husband born am. Umami ekpazo for. Even you even talk, you even, ah, my people. Me I leave una because atatikolo, agatotikolo. Ne sugusugu hi. Sugusugu, enwu we. Oh, we are. Isan. No keke. Na e be. Na e be. Do make you enter house. Make you go ask God, make he forgive you. Wetin you don do too many. Too many. Obungbe, ameye zori omo ele. Omo dia gidigba. The one wey dey pay me for inside my people, she no dey sit down, make she dey think am say, eh? From east to east, nobody even dey talk something good about me. She no dey think am o. Say social media, all of them. I dey mean no dey tell me no ma. Eri yezu down. She no dey think am o. She go say dem dey jealous her. Na that one. She go say na jealous dem dey o. Dem dey jealous me o. I no know wetin dem dey jealous am put o. You get platform, dem get platform. Eh? Even though say na one person dey view them, problem no dey. Only man wey say na jealous am aje. No be say you get money pass them. No be say you get cloth pass them. No be you dey feed them. No be you dey pay their bills. No be you dey do am. Which one? Why dem don come dey jealous you? Huh? Ema gbon ma jealousy ya ma wu we no ma so pa se ba no we na finye ye igbe. E no reach one, e no reach two. E say make dem cut am into 100. Eh? Uma so pa, uma se va. We na gia gia we ye igbe. Huh? You dey talk lie, dey go up and down. People dey believe you. Owama ge mu ladian. Huh? Kudos to you, Lolo. Ona sam owa eri ladian. See my house. E buy o, e rent am o, problem no dey. E bring am come out. Sugusugu ma mi kpazo for e no fit talk say mona see my house wey I buy. You don say na apartment. When we wan wonu say, and your mouth just dey run brrr like me auntie. Your mouth dey run all up and down. You no fit even show say, see the house wey you rent. You say na the second house na she don dey buy so. Hey! Ah, wow. People don suffer, eh? Many people na don suffer for Sugusugu hand. Na don suffer. If you don tell una finish, you go just lock am for inside na brain. You go use this thing take sew am. Needle, go use am take sew am put. They just dey carry dey go. I dey see some comment. Lolo, go pay the money you don lose. Lolo, go pay the money. Na lie. Who tell you? Na so they take dey do court. Judge never come inside. Fair wait make judge come. Asia den den asion. I ga see ene ove. Ave no todo ave. Na so court thing be. And you take enter UK, dem go find out. So we no know say dem go find out as you say come. When Lolo go reach there, go come tell them say, me with this man, me with am no get any connection. Eh? Because na the man name na dey there. Me with am no get any connection, any connection. They go come ask the man say, why you come carry this woman come? He go say na him girlfriend, because na girlfriend na dem be, they no be husband and wife. The worst part of it, my people, the worst part of it, they no be husband and wife. Mona listen very well. When you no be husband and wife, you no fit do something on behalf of the other one. Okay? Listen well, well. Listen well, well. If you no be husband and wife, you no fit do something on behalf of the other one. And if you wan do am say on behalf of the other one, make sure say Sugusugu name go dey. As Lolo talk am, Sugusugu name no dey there. Na only the boyfriend, because na boyfriend, na only the boyfriend name na dey there. Na say dem join am now. Because fear no let dem join am. Okuo. Fear no let the boyfriend, papa, nene mi. Fear no let am put Sugusugu name join say na two of us na im dey draw Lolo. He come put am say na him dey draw Lolo. Lolo follow you buy something? The answer is no. Lolo, do you know this man? I no know. I no fit talk say I no know. I know say they friend my girlfriend, my ex-girlfriend. Na only that one I know. Wa gbegbu one day, una don kill una self self. The case don already scatter. Because if you want face person, use your name. Gbagan, stand for the front. I'm the one that is taking you there. So you no dey there. Even the account wey dem bring come, no be your name dey there. Na the baby father, na him dey there. So wetin be the baby father come dey draw up and down? Me, I no understand. Maybe Lolo follow am buy something wey no pay. Why you can't go wrong go meet lawyer? Me, I no know. Una be boyfriend and girlfriend. Una no be husband and wife. So you no fit come say na you come stand for your wife, because if na your wife, na you are right, na your wife. No be your wife, na your girlfriend. And the name no even dey the paper. Eh? So una don kill una self. Wawa gbegbu wane. No be so something take dey work for abroad, because if you carry this one go meet lawyer, carry the other one go meet lawyer, lawyer win our abroad. No be Naija we dey. Abroad we dey o. When you are talking, you talk, you go dey talk am with documents, with proof, everything. Iya Sam Eladian. Even the husband sef, ọmọ na gwa ewu. Emi ya no ka dey gbe yo talk wey don fit do for Holland. All go jump come out. Everything go jump come out. They no dey do case like that o. They no dey do case like that. You think say you just go there, you dey think say wetin you don fit do for 20 years ago, e no come out. They go allow everything come out o. Na Lolo go tell the lawyer, "Oya, wa push eh, wa dige dige." Na money dey talk that time. Because they say the lawyer wey even go meet sef, na the one wey you no go pay for. You want do case, you go meet lawyer wey you no wan pay money. That mean say you never ready now. Well, you never ready. If you don ready, maybe you get 20,000 pounds wey you keep, wey you want take bear so, that mean say you don ready. If you never ready, no just go anywhere. No go. You get where the lawyer go reach, you go throw away everything because you no get your time. They need money. Lawyer, ego yan ego. When you dey put money for front, dem go dey fight am. When I see her here, dem go draw am. Dem go draw am. If you no get money, no just cough for where lawyer dey. No just go there. Just tell them say, "Okay, everything don comot." Say Monica say Lolo children. She don forget all those ones. She no remember again say she talk everything now. She no remember. Erioje, na so e be. No say she go go wrong, go delete everything. Say me I go cancel them or me I throw away them. People wey don put am for their file, they don file am put. I too na surprise say me play this small one now. Go say this woman, how you take get am? Na so e be. Na so e be. Na so e be. Because she too do. Owo only be that time. Too do am that time. Even come dey pity for Lolo. No wa gbama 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 ma get one ma get ikpu your talk. I no hear ya na no one and they say Lolo e don do. E no come do again. Na so e be. When you come open mouth, na go come say everything must come out. God bless you, Lolo. Write down. If they say they want enter house, no gree o. Draw them. Why they nene okpia no run ni? Udiri jo eh. Udiri jo emi no okpia me ototo ugba. Ugba gi no go kan dey won si yan tantan mo are court. I think they wan go court. They wan go see judge. Make them go church. Make them go. You can pay. So you go nowhere. You are going to Nigeria if you not take time. If you not take time because you not marry. Uma marry. Ugbeni yo to wo dini ati e Holland wo doni. Udu ya mo wo do. Ugbe ya jo. When they bring only that one, only that one alone. So you know the pity for yourself. Sometimes I see the pity for us small, eh. I see the pity for us small because you don't do what you do for Holland for that side. The thing never even cover self. E never go. Una know say abroad, na system e dey. Onya wa pin 10 10 10 10 10. Who is gbang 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 gbang? They just bring am come out, che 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 che. The paper just fly. Phew! Before you know, they don see am for that side. You dey say I dey do odoga. I wan go court. I wan go court. I wan go court. Court no go tell you wetin they get for hand o. They no go tell you because if Lolo really say wan stand for this matter, e lawyer no go tell you wetin they get. Na when they reach court, yes, one bomb yaladian. You come dey sit down for 100 place. Wa pagbe, wa pagbe, wa tota wa pagbe. You go hey, hey, hey. This one take on. This one no concern the case. So ah, e can't concern am now. Now e can't concern am. Now that one end dey cause a case or a court. Erioje. Wetin no concern, everything go dey fly come out. You go come surprise say no be this one I be come for. Na so e be. They say na so e be. Your lawyer say na so e be. It's a big soup. Na she no know say she don enter one chance. Na so e be o, my people. I say if you know say you don first get nyash, you don first get shit for your nyash, no just go court o. No go, stay for your room. No just go there. If you go there, you come use everything to tie your body. Do gbalo, eya do gbalo ladian. You dey think say you wan win the case. I wan draw that person go. Now you come draw yourself come out. And if dem dey do the something, you no fit talk say you go dey answer question. Na question na. Dem say na so you fit do am for Holland. Na question dem ask you. Dem no say you reply yes or no. Na only that one dem need. No, dem just wan ask you. Dem wan know the kind of person wey you be. Na make dem dey do that thing. Dem wan know the kind of person wey you be. Wetin you don first do for the country wey you first stay. Dem go bring am. Efeli wa giekwa. She forget now. She no remember say she first dey Holland. E go ka gbeni yo to, ka gbeni yo to doni. Now dem run comot. You come run go Holland. You come run from Holland go UK. You no even say make you even respect yourself. You never even reach 1 year. Egbe na amu we. But they dey catch you like say tomorrow no dey. You now, you no even get paper for there. How you take reach there? Then na that one dem first you. How you take reach there? Whether na visa you take come o, whether na person give you o, omagiri ebenu enu ya se ba mi o, that person no be mugbe ye. You no see say the thing sweet well well. E can sweet. E can sweet. Hey, whether na person na come give you say mi enu ya ahian o, omani be mugbe ye. You no see say na so e be, my people. Agbala my rioje. If you no want problem, you stay for your lane. People wey tell you say make you go there, they think say you be better person, say you just clean. Even person wey clean sef, if you go court sef, Osalobo azebe gbe we man we. Na make people no dey go. Na make you don see oyibo wey go just say this one do me something, me I just carry go. No, dem go just say make dem do am for inside house, make dem comot for there. Don't do like that. Carry your own go, me I carry my own go. But you wey carry something come, if you say you no agree, na then na. Lolo come talk say me you kwe ni, me no agree again. Me need 20,000 pounds. And you go find where you wan go see am. Na so e be, my people. Me I leave una job. Say I don talk my own for this one. Sugu sugu. You go hear when you know say when na tie babari ati ije. No be everybody dey shook hand for here. No be everybody. Lolo, write down. Nothing do you. Evidence dey. Eya kpo, eya wasara. Everything dey. First to do. That 6 weeks wey she say, dey 6 abi 8 weeks, no ya long where she no come remember again. She dey think say, I be Oduga, I wan beat am. I go do Lolo this one. I go shook hand for this one. I go do the other one. Nyo, so so nyo. Na here we go dey when you come dey say, they say me I come pay for the judge, say me I come pay this amount. I no know where I for. You know say I come dey beg 1 euro, if na 1 euro. My lovely people, if na 1 euro, if na 1 euro. Eh? Why be sorry? No worry. Now if na 1 euro, mona just put. Problem no dey, mona just put. But I don't have ya, you still cry come like that. I dey tell you now. Eh? Na so you still cry come. We still dey here. We come dey say, hey, you no see your life now. Na 1 euro now you come dey beg now. That time nobody go give you. Nobody who go come give you. Maybe na those one wey use their head take knack or wey no know wetin dem use money take dey do. Na him go come give you. You too do this woman, eh? You too do am. You too do am. Friendship no be by force. You don finish. Oya, you don do. Make everybody go. You ma kwe una see your ball. Na see your well. Na so for your home. You carry the children also. Una mo buy. They no do you anything. You don come forget 10 years when I take play. Una see here, una see here bolowa. Eh? Wo gbe ni yo to. Wo gbe ni yo to. So my people, may I leave una. May I leave una. So mona no mind those. Mona no mind sugu sugu. Wey dey talk say, no see, I come dey fear say when why mu adie social media, may Lolo no carry come. If Lolo no carry am come social media, they cannot hear mu ari ohun we. Nwo hear mu ari. If you no carry am come, go come carry am put for your head, because na you na if I carry am come social media, na you come dey cry me no carry come again, because egbe wo we ne. Eh, ye kwe yari ume sugu sugu wa ye kwe ri ume. Eh, but he say belle don big. Maybe e get belle. Ya mwe ko never son. Anyone so ya mwe kone ya vi obone. So which time you take born? Ya mwe kone ya ni muhia. Dem give you belle for night, make you dey carry dey go. Oh, how we bun gbe. You too do bad. You too do bad. The bad wey you do, eh? Na make dem, when some people dey talk say Lolo and Monica dem be the same, they never, never in history dem no be the same. Never. Ya okpa yeye. Ya okpa at all. No ya maso eh. Ya vie. No ya maso ya vie. Because if you come dey talk many things, many things, all time, all time. Ene sugusu wo bungbe. No total then the person wey sit down your way no near am go go near them. We all see wetin you use that woman, this woman wey dey sing, wetin you use her eye take see for social media now. No, no see am. We all see am now. I mean, yeah. Even those one wey even dey do film wey no even talk to am. All see lay your bona see lay your way. You dey think say dem dey happy with you. Dem come dey happy with you. Who no touch you wey go dey touch? Because of 50 euro wey dem go give you, go come dey misbehave you. You no remember? Or maybe dem give you 100 euro. Who do agbevie wey you tore you say you be odunga? Na me go talk am. Na me go do am. Eh? See your life now. E better pass am. Eh? Lolo better pass am 100%. Ogbe wenya. Eh, they wait dey make dem say, dem say. No, no. You don see person wey go carry something wey you know say you no go even win. You no even get head, you no get thing. You go carry go meet a lawyer. How man na the person wey no get brain, na dey do that one. When you know say you call one or two person for social media, say, "See wetin dey happen." Eh? Your name na Isam social media. You say you wan go meet a judge. Who was one? Are you a learner? Have you not know your mate? Eh? Wey your name na Isan Oto Ogbato. Oto Ogbato. Egia Park. Na your name be. May I leave una joy, my people. God bless una, so una take come. Iwa atene sugusu wa mi ami ede. Ede agbe, ede imu. Emo eri emo eje. Oh, we are. Eme no, eme no ma. People wait for they say, "I don't do na, mona forget, mona, mona." Ogbele ya. You don't see anybody wey come out. Eh? Na so na. Na so. Na she do am. Na this event wey dem do, where everybody come dey happy. Una beg, una no see am say na bad head. Una no see am say na bad head. This event wey dem do, where everybody dey happy, everybody dey happy. Ona wa ya ono do muhun, ona muhun jo ya ri ya wa. Take destroy am. Anywhere wey you go, ora wia, they go dey smell. Huh? Anywhere wey you go, e go dey smell follow am. I never see this kind person before. This event wey dem even do, eh? Where everybody dey happy, dey jolly, e carry bad head put for inside. E chook hand for where e not supposed to chook. Ave people wey dey follow am, wey dey talk say you carry a video for a page, e beg the something for Facebook. I just dey look them, say, "Oh, Salobua, God, I beg, open their brain, open their brain for them." Una no know anything, una just dey talk. Na so she go do, she go go strike people for YouTube, go say no be she do am. Hi. God forgive, make God for, go ask for forgiveness. You go say no be she do am o. When you know say those people, Facebook, YouTube, they no dey lie. Na wetin person do, they go write am put. I remember that time wey strike, say no be she do am o. Wetin she no do, they say na she do am. Una toge. Toge down. And ikwe, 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 ikwe bog here. Ikwe, ikwe bog here, not any. Na no say e dey, owa go ati ebo. You go say, and na she dey read Bible. He with her husband, and they dey read Bible well well. But na they do bad pass. And they dey carry Bible, they dey deceive una more na come. I never see that kind people before. You go dey carry Bible, you go dey do bad. Eh? People wey no dey carry Bible, they no dey do bad o. On Saturday, they go sit down, they go say, "Make una come dey listen to their yeye Bible wey they wan read for una." Real pastor sef. Real pastor. Salobua, ikpe anakpu ya lera, na ya bungbe, God forbid bad thing. Woman go dey tell you say, "Honey, just go strike that page. You just do go, just go press am." I know say you lock your husband for inside bottle. You even talk that one. Judge go even like make you know that one. Say lock your husband for inside bottle. Una come dey buy bottle. Una say una come dey lock una husband put for inside. Salobua. Many things wey you don do, eh? You lock your husband put for inside bottle. Eh? Na wow, my people, I tell you, me I leave una, I don pass 1 hour and 11 minutes. I don fit talk, I don fit shout. Make we still talk another day. Here in UK, everything in the lawyer is, yeah, no be only UK o. Queen, no be only UK. Na everywhere. Na everywhere. I say if you no get money, no near, even though say you wan go even meet lawyer, say you wan talk to lawyer, if you no get money for pocket, no go there. No just go. Talk less of say you wan carry go court. Well, if you court in there, you come think say court go come do everything for you for free. You must pay for it. Because if you enter court, if sugusugu, if a lolo carry am go court, sugusugu, you go know why you agbon. You say you get house for Benin, you go sell am. No, you say you get two house for here, not be only Benin. You go come sell the two house, the fake two house wey you say you get for UK, you come sell am. Now you go take pay. Now there, bani hana mi, mi ni yori ukpogwe, mi ni yori ukpogwe. No be lie, sha. No be lie. But faithful Nene, you say, you know wetin, eh? Omo, no way. You go dey look person, you say that person need help. But the person no need help for himself now. Na say she need help, she for no dey misbehave. She for no dey misbehave. You know why? As she go there, go give her lolo paper that very day of her birthday, no? She know say she no go, no, you know she no go go anywhere. If for just rest for there. Or make e call am say, "Okay, make we make peace. Make she do her own, make I do my own." Just like that, something like that. If you know. Because me, I know say she no dey fine. She no dey fine. Even when you go dey look am sef, iye wa ogbegu eh, dey use am cover. No be she dey there again. Go dey do, "Hey, I too much. I too much." I don't know why I get what the more roto. Because the something dey pain am. Because like say e no dey pain am, if I no write am, make dem no carry am come social media. Una understand? Because shame don dey catch am say if she dey talk lie, people dey catch am for the lie wey dey talk. Because no be everybody be those of e follower wey dey follow am, wey dey tell am say, "Yes, na true. Lolo, you must pay that money o. Lolo, you go pay for inside. Lolo, you go do this one," because they come forget everything wey she don do. Then they think say if you go court, na so e take dey happen. You know, you just reach there, you just tell them, say, "Judge o, this woman, see wetin e do." They must ask you how e take happen. My people, na so e dey, how e take happen. Nobody you go talk say, "As you dey waka dey go, now e just slap me." Eh? You just dey waka dey go, e come slap you. How e take happen? You get evidence? Na so dem take dey do am o. You understand? Na so dem take dey do am. Dem no dey do am for the where you for go say na so e take happen. Dem just say, "Na okay, lolo, now you go pay this money, we go do this one, we go give you motor." Dem no dey do am like that. Okpe no ri eri ota. No say okpe ri eri ota, yes, so na. Okpe ri eri ota gbe yen wa ta, you go just dey think say na so. Eh? Ah, my lady, na so. You do am well. Na e good for lolo. Na lie, na you go come cry later. You go cry. Mona help na, even though say na 50 cents. Even though say na 50 cents, Mona come pay. As we dey tell you now, make you run enter house now. My own. Je hwe la wo wa. Nobody go laugh you. We go say the case don close. If lolo draw am, lolo, abeg no draw am go, because you are see you go die for your neck o. Make you no let them go sell that two house o, lolo. Abeg, you know say I dey tell you say make you draw am just now. No draw am, eh? No see, eh? E go use the sense take cancel everything. Make you still agree. Because this thing, if Lolo no come agree, no, na no be small thing. Lolo must agree, eh? If Lolo say he agree, I no agree again. Since she don push me, make we just go there. Na still trouble. Sugu sugu. Person wey tell you say make you go court, e no tell you all these things. E just tell you say just go there, just go draw am. No be say the thing dey do am. Any aya sun, eh? Because when you dey start time go dey sweet you, you suppose to think about say how e go take end. How e go take end? If I no win, I go pay o. The money wey dem go give me, that your fake house wey you get for UK wey you buy under 3 months, you go sell am o. The problem wey you do for Holland, e go jump come out, dem no tell you. Dem no tell you. How you take enter UK? Dem go go look am, you no ask. Na you know as you take come, whether na visa dem give you o, palogo ma me go wegi jare o, na you know. Dem go wallow everything, eh. Which work your husband dey work? Dem go wallow everything o. Because when you dey go court, dem no tell you wetin dem wan ask you. Na when dem don dey dig down, na everything go come dey come out. Sugu sugu, na you know, I don tell you o. Next time person dey tell you say something you don do, and no dey claim wetin you no get. No dey claim wetin you no get. All your man, all your man koto. People come dey look you, hey, Ohuoba, e really get. Whereas, error nisan o, e no dey. Na mat na she get. Two house. E no get o. Maybe na two room or three rooms na dem rent for there o. If you tell people, even though say make dem dey look that eye, that eye dem take am take dey look you. Èmi no bọ̀ wẹ́ gbé, uwe òun wẹ́ hẹ́. Na so e suppose to be. Ẹ tẹ̀ ń gbé mú. Bring yourself down. Put yourself for where you suppose to be. Ẹ tẹ̀ ń gbé mú. Now this thing tẹ̀ ń gbé mú. Na you dey do. Na people wey people no like. Put yourself. Tell people wetin you be. Who wan laugh, make e laugh. I know say na that one. Na you first dey do that time, no? Hey, I be big man wife. I be nene. I be that one. I be this one. So when everything come dey come out, say na bicycle na you dey ride, no? Shame come dey come. Even sign wey you wear yakpa lo in the UK, you know? All this one, no dey lie to people. I get driving license, I go soon buy car. Who no get today, go get tomorrow. No dey do all these things. All this one, eh, no good. The man, I think gbe mama. Even though say you come tell me say you buy Ferrari, na you go drive am na, na me go enter. Na your own. But when you come tell me say you get Ferrari, I come see say na slippers na you take dey who wear match here, you no even get bicycle. Eh? I go say, ah, wetin come dey happen? Try to understand. Calm down. Put yourself where you supposed to be. No dey hide yourself. Because when you come hide yourself finish, and that one na no come good. Èmi I do dere. Nobody go say go help you because you don hide yourself. Put yourself where you supposed to be. You get o, you no get o. Na your toro. Eh? Because many people wey you tell say you get two house now, when this case go come, ona do ver, ona do a, ona do a, inyana, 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 when dem come say, see money wey you wan come pay, you no go still go donate for you. Dem go say make you sell one of your house, make you take pay. Eh? Dem go say, sell, you say you get two house under enemy, make you sell one, make you take pay for lawyer. All say na na ifienye gbe, ifienye gbe, eh, ma. Ifienye gbe ma no ga woman say, because you no know person wey go do good for you. Ufienye gbe ma, that one go come say, you wey get two house, make me come give you money, me wey dey for rent. I no know as I wan take eat next tomorrow. Because you don tell dem lie. Dem come dey use that eye take dey look you. You fit do one, e fall, una dey gboe. Eh? Hotel wey you no get, na im cause quarrel. I don buy shine your shine hotel. Na that one na im cause quarrel. Who dey say UK, you never even put leg for ground. You say you buy two house. People like us will not believe you because we know the process if you wan buy house as e take dey, you know. Those wey no know anything, dem believe you 100%. The day wey you talk am, I laugh, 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 laugh. Hey! I say some people too lie, sha. Iya wa tie, oh wow, phew. Dem just go say I don talk am. I laugh that day. I say, hey, Even though when you get cash, you don't fit buy house. Say you just dey come, now you come buy house. Which document you take buy am? Where the money wey you take buy am? How the money take come? Yeah, na abroad na, no be Nigeria wey you just carry money. Dem no go ask you say how the money take reach your hand. You just go dey buy house. Yeah, dem go confirm o, awagwa lotoe. Awagwa lotoe as the money take come, where e pass come, which genuine work you work, which tax you pay before you, my people. Sometimes people go get money for hand. Dem say it do wa. Because of wetin dem go ask, ask, ask. Because no, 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 say some people dey do black job, eh? Dem go come gather the money, maybe don do am for 10 years, e go get big money. E go find house wey not too dear. E go say e wan buy. I get, I set it there. Anything wey you dey do now, e dey pass bank. That time wey don tey, I dey talk about 25 years ago. You fit buy that time. Dem no dey, their eye never too open that time. Hey, na waje now. You say you buy house. I lie o. How you take buy am? When you take get the money? Sometimes, when you wan go buy something, you just wan pay cash. Dem go start to dey suspect you. Where na bring go? Where you say you dey work? Where you for dey work? Dem go start to dey ask you many questions. Na that time wey don tey, those time, you fit just carry money, cash. You no go ask you too much question. You just buy your house, finish. This time, even though you say you dey carry am come, a taxi ni yan wari, they must carry their own. Declare, you must declare the money, and you take bring am come. They go, their own, they go just, "Oh yeah, pay this one." You no see say anything wey you buy, tax dey. You go pay this one, then you are free to buy your house. Next, we go say, "Ona we endo wa under 3 weeks, abi under a month." Ona wa do waiver. Show your parlor, you never still show. Eh? You never still show. Say buy three, two house. Maybe na the third one, now you wan come buy so. Hey, you got to worry. No, say people dey like that, wey just dey talk lie. Awa hon. That lie no dey finish for their mouth. You no sabi talk truth. Na so, so lie, lie, na dey lie. But those wey don know am go know say we tane gbere iwo. Ene ni ve, o ve ba gbe. Those wey know am. Some people just say, "Kwa see, I area ta, or ta, e kwa ari area." No, say some people dem dey lie. They go dey happy. Then they get joy. Na their joy. Ehen, na their work. I believe say na that kind person na Esusu go be. Once she dey talk lie, the thing go dey sweet am. She go dey happy. Eh? And na that kind person na she still be, wey no like where peace dey. E like where scatter, scatter dey. Eh? When the everything go dey, all, everything go scatter, quarrel go dey there, she go dey happy. She don even confirm am say na that kind person na she be. She even talk am one certain time say, if saga wan go down, she go put fire. Una remember? So the thing dey make her take dey happy. But na those people wey dey follow am, na go take time. Hmm? One and one egbe malaria on him because those people, they no like, na that happiness na be their own, no? If normal man, na dey make them dey happy. They no like good thing. Anything wey bad, e go dey make them happy. You know say as she report our page, she dey happy. The thing dey sweet am. Dey happy. Hey, now I just call my honey. Now I say, "Honey, oja, oja, go do am." E dey make am dey happy. She dey happy put. All veer boy egbe. That cost go dey increase. Those people like that, if you near am too much, na you know. Na you know. If you no strong reach, na you know. You go still dey collect for the juju. Wey be aviowo. Because who gbe ni yan pa, because all see yan, yan ni pa na do avio, that all of them come dey put their head. I wan come, I wan come, I wan come. Who gbe ni se kini yen je? Oh, boy ni. Una understand? The stone go come dey kpakana, kpokoro. Where supposed to go, e no dey go. Once they come comot their head now, you come see how you wear your temu. I say be good name. Good name too good, eh? Good name too good. So, so you no go fit change for your life because na wetin dem take curse you, na be that one. Ngwa ato oge here. Ngwa ari ari wa here. Something wey no good, na dem put your name. Maybe na you use your hand take curse am because many people dem dey use their hand take dey curse many things wey no good. Later dem come dey cry say na people dey worry dem, but na wetin dem use their hand take do. That make me I no dey pity for many people wey dem say that person na so e just do, na so the person just bear RIP. My name no your boy Yasino. Many people dem dey use their hand take dey curse many things wey no good. Hmm? So, one love, my people. Me, I leave una. Thank you. I love you too. Now, bye bye. That one na for Facebook. I love you too. One love, one love. Dora, Wese. Okay, we see you. Let's go to, may we wait 14 days. May we see wetin wan happen. 14 days time, we dey here. We no dey run. Lolo, I believe say Lolo no dey run. I love wetin Lolo dey do. Lolo yin again and dey laugh because you know wetin she dey do. One love, my people. See you for my next audio. Na bye bye. Watch out, 2 hours. Hey, I break record today. Okay, now bye bye. Watch out.